ก็หีน่ากิพุงดิงอ่ะน่าก็มาอินสอลเลยเหตุที่ปะเทียนทางไปนะมันนับปะเทียนวินอินสอลเลยเหตุที่จ้าไอ้ตันนั่งไงวะที่กี่หัวดินอิมานนี่ปูเวติสกี่หัวไอ้หัวเตียตัวเดียดิ้งนั่นหัวอิมาคำในปูเวติขนมปังนับทีนึงนอนนับปีก็ปันปีเดียวขนมปังอินโซเลขนมกระดาวานับทีวินอินสอลเลยเหอดีเหปันปีเดียวน่าปันปีดิ้งอ่ะกันนุกกระดาวานับทีวินน่าลังจะปันปีดิ้งอ่ะอินสอลเลยเหตุที่นับทีวินเห็นสิ่งเหตุที่เหอะไรเลยอ่ะเจ็บปะทีนี่นะเห็นดานแล้วเฮ้อะไรเลยอ่ะนี่ทำไมจีสูมินินจีกี่เห็นเขาจีสูมินินกันทำอะไรอะไรเลยที่ที่อาศัยที่ปะทีนี่นะเห็นเฮ้จีสูมินะกี่ทำอะไรเลยไอ้กี่เห็นดานเราต้องอินกัดสาเตาใช่ไหมอันตาสันเลยว่าห้องเวทไม่ห้องเราหนาวเวทกินได้มีถุงมือเมย์อันตาสันโลเวทไม่ห้องมีถุงมือเมย์ที่นินข่อยสาวินมีถุงมือเมย์เห็นโซลวินนี่ทำสาวินอัตาสันโลเมย์นี่ผมทำสาวินนะทีไปตะบังอัตาสันโลอีจีบอลทูเห็นโซลวินทีนัตาสันโลว่าน้องปฏิบเทวทีนะเฮผู้มั่มอังทำงำอังปฏิบัตินมที่กตาสังป่วยโซฮีที่เอามาเลยมีถุงตะบังมาเมตีนนิ้วทำสาวินาทีน้องทำเที่ยวฮีอากิซาเวน้องทำงำเรานะอากิซาเวนะฮีวางนัตตาสันดีปูเวติกิเนี่ยinsolvent akit sa valve ta san loi mang kit sa kinuna cáiมันก็เฮอันตาสันเทปูวินัยว่ากิจสาเวติกีนินเองไงอโมโหทัวหิตายินอันตาสันโลหะจังห้องงงไงจีนะห้องงงไงที่ด้านเฮอันตาสันโลหะจูก็เฮตีเห็นอีห้องจะละไงห้องจิงเถียวเฮกตาสังปุยเตรียมละห้องเทเฮจลังอ่ะห้องปฏิบเททีนะเฮมีเนี่ยกิเสียลดอกเมอันกิเสียลดอกเมที่ให้กินเนี่ย
มีขัดเลนีอัตตาสันโลจังเลยปีจุดติตาตาอีพีซีอาจะไล่มุนาก็พัฒนวินน้องเห็นห้องที่เขาจงกระเฮ็ดนมเวห้องมองไงมีขัดปางไงอารมณ์ที่มาปังก็มัวอารมณ์ที่มาปังจ่าแขกขัดมันด่าเนี่ยห้องไงที่น้องเทียทำอัตตาสันเทโลก็ตาสังปุยอารมณ์ที่มาปังจ่าแขกห้องไงที่kita mana kesial mange kamu kita mana ni kesial mange kamu ti kamu kau di he kau the he tiอารมณ์ที่มากิจนั้นจะตายกิจนั้นจะอัตตาสันนั่นเหตุตายกิจเทียร์แล้วจนอัตตาสันตีนั่นเหตุอัตตาสันโลแล้วจนกิจโลดิตีนั่นเหตุนะกิจเทียร์แล้วจนอัตตาสันตีนั่นเหตุเห็นหรอฮะคนที่เล่APCI จะไล่มุนากับประเทศเวียดนามเหรอครับที่เขาต้องเฮ็ดโนโมเฮที่จะให้กิจแต่ในเสปีเวียดนามคนที่โลเลยอาบุยให้ทีมเราตั้งปีกับมันเวียนขัดปากปังเงอัตตาสันโลปาจังมีขัดปากเสือตาสันโลเสืออัปปังเงอารมณ์ที่มาปังเห็นทำสาวินอารมณ์ที่มาปังก็ตาสันเทปุยที่ปาสูยังทำสาวินนั่นทีอินทำสาวินจะลังให้น่าจวนต่อเดียวเหตุอินทำสาวินห้องงำโลจะละห้องดอกโลปีเห็นไหมไล่น่าจวนต่อเดียวเหตุเขาเห็นเราว่าทุดิฮัมบอยดิอินพามาสังกัดทุดิเหตุพามาทุดิงเหตุที่พามาสังกัดทุดิงน่าจวนต่อทอเดียวเหตุจะลังอาคติเอาห้องงำโลเลยจิตตาตั้งเอาห้องงำโลจะตาสันติให้เราได้นะเขาเขาสิมเซียนโลนั่นดีนสไลมุนาเกี่ยวกับหมู่คำโลนั่นดีนเกี่ยวกับละอาเป็นตาให้จันยาน้ำเกลือให้อีพีซีอาร์สไลมุนาน้ำเกลือน้ำเกี่ยวกับให้กิเซียลมังตายให้กิซาบาเล่กิเซียลมังกินดานเองดิจนมีตั้งปีกันน้ำสงบบ่อยนะเฮ
เททะเลงห่อไอ้โลแหละห้องหลูปีละห้องงำลูกเห็นไหมห้องหมดเลยอาทุกกี่ตัวนี่ไงอย่างเงี้ยห้องงำลูกไอ้ตายอากีสไตล์อากีจัดทีแล้วตาสันมาทีนะให้เราเลยฮะโอ้ยKagaman ni soltavin. Laya kam numpoi. Chalai mo na ho kam kinyaw sa kam numpoi. Kagaman ni soltavin. Kayong gamsom na gamsig ya liyang vai pukat kahi. Chalai na ho niyaw sa thamsa mi te ko makaum numpoi. Nei soltavin. Kayong kachi nom tai. Si tange. Hichi ka pati no khuna na hevin. Kayong ima cha thani na kanei povin. Pathin tu sa dung zua no mu ngai he. Non thu nei piu la ka chi the he. Chỉ chụp bát thiên nó phật lâu chụp bát thiên khó nào mà bát thiên mình nó gì ta có nó không điều kêu hi này là nó có mà không bù nghề ấy hồ hồ thì nó sim không giống này bù về cái ông công nó mới là liền khát cái gì, ami cái hòn, ai hồ hòn, Daniel sim xiên lâu hi về, nó họ lại muốn á, câu hi, câu nôm bụi, cái chỉ nôm tài, ngay soltavin, ngay soltavin. Các bác sĩ mình đã hiện hỏi van til khát nào nghe thì Hallelujah bác thiền thắng văn hả Amo se ho bon na ngai diu heti van tilin koi se no ko ma ke ho thu bo chon de na pathin min in pi do hi bo ve hallelujah Pathin thăng vận hẳn lắm cái họ đi in món này bổ về Pathin van tilin ấy hiện dị và chặt thì là cày bổ về tiêu hệ Pathin van til khẩn hi cái họ dấu xì sang à hạt gió hệ tía Pathin thăng vận khẩn cái họ chúng ta này về thì he, amen. Cái họ nó mua chúng ta cái này bù về.
cuma so tak ni puve na pathin dei banga na chon wa na ting le na ho chunga jong tha ka nei pu ve ti he ipia satanen kichim nai nei thiwam ti le pathin dei bangai chon lo ting le I chung wa tha nei ti na he che chu no fan ti loi no ho cha de fe tu de la pathin an son si bo ji chu pathin na ho acha te veng tup dinga awan ti lo nan sol pi ji wai bo ve ti he no he na la ka da ha de nei ta ve ki a din ma sa nei pu ve ti pathin van ti lin I hen ji wa chi thei lo chat thei lo ka he ve ti he ipisia pathin van ti lin slai mo na he no ham ti ang ka he nom ve Kisa thế mo nông lao chân dạo lầu pin à kêu hin này là ông bù vinh y na gam pum pi và vai polin pin pa jang ke man thani na ka pi e bo ve ti hi ji a chu ke am ho langa ka pana le ni jong na din lo diu he ti ni jong ding po vin ti na ta la va na sam che na ding mo na ka na ding mo nei bo chala dong jong he na jam che wa na ka na ding mo noi bo ve ti ti sa no a chu na ding mo nei bo na thi sa no a chu na ding mo nei bo ve ti na pa ti na he chi ya na gam pum pio fa pa ta ni no so so ala pia no ko na a ko ta amen he chi chu na pathin ven he si a tha nei na yo si cha la pia na ho chung zo a koi he tai ti hallelujah ke wan tha ka nei ta po ve ji chu van pathin ma ti ho ei nga jing be ke wan tha ka nei ta po ve ji chu ke wa sa nga ha zo pathin van til hon e nga jing ve ti hallelujah tha nei na ka nei po ve ko bo na so ki din te pi ti po am ho khat to ke ho ka bon wa ka ki din te thei po ve ti am ho khat jong ke ho ta te ding hai poi mi wang pha na hai ve ti e pi ji ham na pathin ki ho jing a zo pathin de amen dunia na pathin he ke ho ding a long pathin na he ti hallelujah avanti khat zo ki ho bon ka ki din te pi ti po be avan til khat tang ka ki din te thei po ve ke wan tha ka nei po ve nagal mi ti o ki gong na lai ti
am ho la ka pangolang ai banga tu ni na mon e hol mo ta ve ti e pathian thang ba na man am ho la ka pangolang ni zong ding po vin na te ti he Salai mun zong hai na thi sanu lun na ding munai po ve ti e chỉ có tổ buồn họ cho nó bật thiên về này hết phản á, bạn tiêu khả năng những hiện tầm anh họ có mà những quỷ hết thế, bật thiên thăng ban năm phản. Đó chỉ PCA bật thiên nên anh hiện tầm hòn tỷ số gì sự hiện tạo chân à, bằng thế lâu đi ngà chặt thế lâu đi ngà bật thiên nên là bạn tiêu họ hiện tầm xa hay mấy vàng phá này về nó hậu bật thiên nữa hết và nơi lấy sự bảo vệ lovin cái họ đi ngà trong bật thiên này Amen. Oh. Oh. Bà thiên sa tên nó chân điêu gồ khu cái ngô xe tí lâu bị bà lên bà thiên nó chân điêu gồ lô đinh là biểu khu thì hỏi tập bằng phát thiên thôi cái bằng thế thì ngã hình cô đầm này biểu bao phát thiên thằng ba này bê vén số na hông lầu tu ni hạ hông thạ yêu điều bà ha tu số nên các hông buồn tu hạ các hông hề thì xin khai về cột gà đâm từ điều tê bà cái mình tắm rồi thì kết tả về hay số hiểu chuyện nó neo khăn âm lầu là bùi điều kata sanji wa chu neo cha hil chin khan nei no mo he he chin lo hela ong zia nung hun ting le thua hi lo lo ekinung le pau ko ipiha pathin thu machal sa helo ben asuno phai ni pongji ben na hunga la hai ten lungil ten taw na pumin athu he chin ding gu in panana la so keutin nunga golam kham tha ho jang ipi ham thanuk man mấy mi ham phat nagel bote chlai he al tol ham piam phat thanuk sia yong kha diu se ti za no mi sa ven he chu hi lo ding he ade din i phat ho le i buin ho tu idin mun ho he thil dang phat ngai ki man sa no ki bang lo he le he ti tu ne tha he saw jang le tip na kan ne hin tin azo in dong hil si da neo khat lam kai han nei ta ven tu kala hay chân thu phun lâu nua he gian ha cái đắng ta bắc cái thằng vil na nâu mà hiền he đi chân ata san câu thì ngalom lam cái gian nắm pat pastor reverend ho giao nên cái câu viênประเทศthu phun su tu nia he bung ni chân chan se pi wa cái hành đinh point ni ai biểu hiền tu chung gal he các câu này viên gal he bôi các câu nó này vin ai bằng cái các câu nó hay nó ta san thế po vin hay hít chân cái gal khăn din pi van nó galo cái đầu pi giống nó hết thâu vin ai bằng các câu nó hay iman nó gel po vin tot nó nan nó này gam ta về kia hen bác ai là gạo thu phong chân hay à su ông họ có mà sao cả tia thu pi anh này kia na gian hạ su imu thấy lâu gì na hay gian bung ni bung thum langa hay ông xì cái gì khăn nó hiện ya so thu không ra xì
อิมุดเฮตโลอิมุดจีเฮตโลเนี่ยสิสุตุเนียเฮอิสุเปียลข้าวปะเทียนทางเอาอิกิสุนูข้าวเอนุงัดข้าวเลยนากาลุเฮนอนนักกิดดูไว้ไตตีเฮตุจันกันดูปีนเฮวินตุจันกันปุยหอยเฮวินอตีมาบังกาเบลจนตุสันกาลุเฮปะเทียนจาลาจางไข่ทันเฮเฮียสอามันอินดาลาข้าวเลยนังมหันนากาลุนันกิดดิ้งเฮตีไลป้าจิงไงงำโลเห็นนะแต่ละประเทศนี้ดาหาดิวเฮกวยมาสักกินนมโลเห็นเฮจุนนักกินหันดิวเฮกำมาดิ้งบวินนั่นลุงนั่นหูนั่นเท่านั่นเสียงบวินกำโบนั่นบุยปีวินก็กูนั่นป้าเห็นเฮทีมที่ตะปูวินนั่นสังที่ปูวินตอดนั่นนั่นเองกำตาวินเฮจิอาซูตัวนี้ให้กำนักกินหันดิวฮัมเกยมาส่วนนักกินหันดิวฮัมที่อาเฮจิออปชันนี้เฮห้องปีเฮจิกินหันดิวอาจจะตัวนี้ชานสิปีวินประเทศจานันตุสุนินมีตั้งปีอีหงคอมวินเขาสาวป้าเขาหนักซาสตาร์นำลำไก่จะเลยมีปีหัวจังที่ฉันนำไงลุนจะเลยหงคอมวินจะพัดสันสุนินประเทศเขาทิ้งสุนาเฮจะเลยทุกปุ่มจูทุกไอปุ่นปิวจูประเทศเขาอามาตาหงเฮที่เฮอามาสไตล์เฮดีว่ากันเสเฮสตาร์อามอมาตุจมาเฮไลมุนาอินามูก็กูฮีที่อาทุ่งพงเป็นฮีอดังเฮโลวินปะทินพกาวฮีที่ฮีอามาสเปน่าอินเฮดดิวินติบนั่นแหละสัตว์กันในเห็นดินปะทินพกาวส่วนอินามูอามันไทยดิ่งฮีไอจ้าปะทินพกาวอินอีกกูว่าอีหุ่งวิลนาวฮีสิทิงเล่เอพิซากับวันติลกิโลหัวอติสุนินตูนิลาติงเล่เห็นวันติลกิโลหัวกับวันติลกิโลหัวจะเกยสีไม่ฮีทิลโจเสียเกยสีไม่บ่นักทั่วนุ่งดิ่งก็สีไม่เห็นดิแต่จะดูจังก็วันติลกิโลหัวกันสะอาดนั่นลุงอ่ะบอยจินอาจารย์จานินนักกินนี่ลูวินนักกินเดมวินก็ทั่วให้ตอดนุ่มนั่นแหละเกยเดียนน้ำมันกำตาเวในเหตุเขียวชื่อฮิจาซูฮิจวันติลกิโลหัวของฮีเกยทุนวยาอุมาเห็นดูจังเฮอามอจังเฮกันมันสาเฮกันมันสาในสีหอสุตุนิหาเห็นอามหอตาห้องกิภูมิหนึ่งเฮดิสุสุนาทุปีอันนี้เฮฮิสิสุกุยตาบังอเวนโนมและเฮจินโนมหอรูสีน้องเทียวเฮยาสุสุนาทุปีอันนี้ยาสุสุนาปะทินละกาวินนิหาเลวันติลกิโลก็จะหอกันสอลเดเฮดิสุกันสอลเดงินฮิจิเฮจินามุนโนมหอรูสีสุน้องเทียวเฮดิเลปะทินซาเลมีฮิซาเฮโนมบะมุนโนมอีหงตาวินเอาหอรูสีจุงไงหงกิปาทูกันเซียนแต่เลยเหตุขันเดียวจูไอ้อินโซลฮีอิปทีโนฮีที่ไปในเหตุเดียวเฮสตาร์เลยเฮสไลมุนาฮีชินาแดงห่อไอ้โลลวันทิลกิโลห่อตัวกูปรุแรงไอ้ที่หอสุนเอาหมอให้อินน้ำหัวห้องวิลาเอาหมอให้อินน้ำวานิงาทิลห้องเสียไอ้โลลทุ่งห้องหมอว่าหมอนอิพัดนั่นที่การโลห้องตัวหมอนห้องกูที่โลเฮปทีนี่ห้องกูน่าเฮอาจจะปทีนี่เอาหมอเฮอีปีที่อันมันซาโจติงเลยฮิลจิตนั่นสมหัวตานั่นกินเองเป็นจงเลยเฮียจะอีปีทางเขาทำนั่นตรงตีเป็นสูอาบุยอินอมข้าวเลยไอ้บุยนั่นเราเดี๋ยวฮิลจิตนั่นกันนี่มาสันเฮอาจจะละกิจการนั่นอมเทียวอาจจะละกักจีนที่ละหัวเฮกูปรูป้าเฮที่ละเลี้ยงป้าเฮอาหูเวอาชุดเดียวกันนั่นตีกินดีว่าอยากจะฮิลจิตนั่นกันนี่ตัวหงฮีอันนู้นละก็เขาหน่อยแต่ที่ไงบ่ตัวหงดิ่งฮีชินทะเลงหอประเทศฉันก็บานจิลกิโลหอเหตุนะบานจิลกิโลหอจะกันสอนเลยตู้สมาเฮอามอกิพูนตรงนี้รู้ตรงนั้นเซนาเวนตินกี่หอก็ปั่นว่าเลยนะหอละงาก็ปั่นโลที่เหตุอยู่โซนักการมีเดียวละงาก็ปั่นที่เหตุโซเอพิซินัมติละอามอที่งาอัปทีโนก็เหตุโซอัปทีโนอามอเอโฮเฮอามอปทีนก็เห็นกี่หออามอละงาปังดิงก็เห็นไอ้บางอ่ะเอจิอามอละงาก็ปั่นเดียวโซอามอลาก็ปั่นเงี้ยว่าเลยให้สไลด์ตรงนี้เหส่วนอันนั้นสามเดียวหุ่นไฟสู้ที่ใต้ที่สุดเฮจิซูนับปฏินวินเหตุที่อาสูปังเทโลติงาเห็นต่อโมเหตุยี่เหปฏินดีตาปฏินหิงสิงหัดจุนุงปฏินดีตาเนกิโฮข้าวเฮมีวางผ่าน้ำวางผ่าในเฮเวอตีเห็นเก็บเป่าเต้ปฏินหิงสิงดีตาเหวข้าจีเวนจีเอโฮอีปฏินหิงสิงดีตาหัดจุนุงอีปฏินชนเฮจิกาลมีแต่อาหูหัวปฏิโนจูอาเห็นตัวไม่ตายเฮติมเทมาเฮจิอาเห็นหัวจูตัวนี้
นาอโตสาหัมเอพิเซอาเฮนหัมตีหอเฮทิลตั้มปีหอดิงาทิลผ้าบอลป้าเฮอาเฮทีมโลอินัมสุงมาตั้มปีอมตันกินิลโบตัมนาสู้ตาอินอาบังไลห้องสู้ชิลาวินาเกลตาอินเฮียจะตุนิลายฮิลจิตนาอมอตะเนดิงาปะทีนินอมอตะอันสอนเฮที่ปัสสุอันนี้ทีมโลหอฮิลจิตนักันเนเฮทีมที่นาบมองสไลกัสอบุยมว่าเลยกิโตจิงเทียวเห็นนะบุยสาสาลุงโนพาให้ทีมโลว่าอีปะทีนโหอันโนพาสร้างเอาสไลจะให้จีนปุยเทียวมาเลยกิโตจิงเทียวเห็นสุนัขหงวิลูจูปะทีนละก็อามาตายเห็นนี่น่าเลยบันทิลกิโลก็จะหอกันสอลดิ้งเฮอันที่หอจะตัวให้อันสอลเฮอันสอลตัวหงที่พงดิ้งเฮที่ละเดมหออีกอันมีเตียนอ้าวหอจะเฮอิสราเอลกันเสกินเห็นตินเอพิจาหงกิโซลฮิวฮัมอิตาบังบังฮิวฮัมที่สุอัมหอกำจังตากิพูนนากูนาแต่อินังไงหาเดียวเฮเฮทีมที่หนาวซะนะกิปามเมให้ตาเฮเอกิโตจิลจะว่าเอกิฮิลจินจะเล่าเลยทั่วอันโนอภาแต่น่ะอบุยแต่อบังคัดเสลายห้องเลยให้ทีมเสียดานาเอาแบบนุ่งหุ่นผ่านเลยอาคุตีอาคตีเดียใช้สเปรย์อย่างกินเฮฮิสไลก็อาจจะให้ทีมที่ตายก็บุยตะปุยที่สิ่งคนต้องกินหมดที่ลุงโน่พร้อมเดชเซนนะเอาเขาตีเลยให้ทีมที่สู้เกลตีในสนามนะkhông thấy tầm hả hay nghe nè em là một cái trận lầu điếu tu suna không họ xin thì hết chín bé điếu hiện ở dưới chỗ bắt hiện hình cái họ thìอาชาอังไงลุดอาทิตย์เสียมลาจุ่มนุ่มเป็นอากาศเสียมในแห่งทีวินนะไอทีวินเฮียสูกัจจาอุมานะอุมวากทุปีบังนะอุมตีมุเลยให้สิบานทิวกิโลโหฮักเอาบุโหสตันโหเอาโมเห็นโหทุนวยาเดบเวทีส่วนตุนอีกีซาโนวาเอาโมทุชัวเอาโมนุยดานายุมเป่าเฮปทินซาอีละโมปทินซาฮีนะว่ายุมเทโลจิวฮี สุนัขของสีสีจูขับไปเห็นนมบางเป็นขับไปกาดมตัวเดียวที่สุนัขของสีสีอ๋อเก๋เก๋ฮิดีดานเนอะเห็นนะยังไงเก็บความไหมไอ้ตันทั่วนั่งไงอุติกิจสานเอาโมเวทีเกี่ยมันก็เฮกิจสานเอาโมเวทีกิจสานเอาโมฮัมอันนี้กิจหิโบปะเทียนซาเตหิเวบอนซาเวนก็เฮสุเกยตัวนี้ก็นกกระดาษเก็บงานนับประเทศเป็นก็หีน่าเก็บพุงดึงอ่ะน่าก็มาอินสอลเลยเหตุที่ประเทศทางไปนั่นมันนับประเทศนั่นเป็นอินสอลเลยเหตุที่จ้าไอ้ตันนั่งไงวะที่เกี่ยวดินอิมานนี่ให้ปูเวทีเกี่ยวไอ้เขาเดียตัวเดียดิ้งนั่นหอยมาคำในปูเวทีก็น้องพุทธานับทีนึงนอนนับเพียก็ปันปีเดียว
นุกดาวานับทินวินอินสอลเลยอดีเฮนอปันปีดิงอ่ะกันนุกดาวานับทินวินนอลังจะปันปีดิงอ่ะอินสอลเลยอดีนับทินวินเห็นสิ่งเอดีเฮฮาเลลูยาเจ็บประเทศนี้เห็นดานแล้วเฮ้ฮาเลลูยานี่ทำไมยิสุมินินจิกิเห็นเขายิสุมินินกันทำเอาไว้ฮาเลลูยาที่ที่อาศัยที่ประเทศนี้เห็นยิสุมิดายิสุมินาคิดทำฮาเลลูยาไอ้กิเห็นดานเราต้องอินบัตสาตาวใช่ไหมอันป่าสันเลยว่าห้องเวทไม่มีห้องจังน้ำเวทิกินได้มีทุ่มเอาเมอันป่าสันโลเวทไม่มีห้องมีทุ่มเอาเมดีนินหอยสาวินมีทุ่มเอาเมเห็นสอลวินในทำสาวินอัตาสันโลเมนี่ผมทำสาวินนะทีไปตะบังอัตาสันโลอีจีบอลทูเห็นสอลวินทีนัตตาสันโลว่าน้องปฏิบเทวทีนะเฮปุ๊มอังทำงามอังทำอังปฏิบัตินมที่กตาสังป่วยโซฮีที่เอามาเลยมีถุงตะบังมาเมตีนนิ้วทำสาวินาทีน้องทำเที่ยวฮีอากิสาเวอังทำงามโลนะอากิสาเวนะฮีบางทีน่าตาสันดีปูเวติกินี่อินสอลวินอากิจบาลเวตาสันลอยบางกิจกินุนะเฮมันก็เฮอัตาสันเทปูวินัยบางกิจสาเวติกีนินเองไงอมโหทัวหิตาอินอัตาสันโลหะจังห้องงไงสินะห้องงไงที่ด้านเฮอัตาสันโลหะจูก็เฮตีเห็นอีหงจะละไงหงจิงเถียวเฮกตาสังป่วยเตรียมละห้องเทเฮฉลังอ่ะห้องปฏิบัติที่นั่นเฮมีเนี่ยกิเสียดอกเว้อันกิเสียดอกเมดีให้กินเนี่ยมีขัดเลนีอัตาสันโลจังเลยปีจุดที่ตาตาอีพีซีอาจะไล่มุนาก็พัฒนวินน้องเห็นห้องที่เขาจงกระเห็นนมเวห้องงไงมีขัดปางไงอารมณ์ที่มาปังข้ามวยอารมณ์ที่มาปังจ่าแขกขัดมันด่านห้องไงที่น้องเทียทำอัตาสันเทโลก
กตาสังปุยอารมณ์ที่มาปังจ่าแค่ห้องไงที่กิจสมองนี่กิจยันมังเองkamu kita balik ni kesial mange kamu ti kamu kau di hai kau the hai ti ai lung thi ma ki cha nan zo tai ki cha na chu ata san na he tai ki cha the ala chun ata san ti na he ti ata san lo la chun ki cha lo di ti na he na ki cha the ala chun ata san ti na he ti he lo hamคนที่เลย APCI จะไล่มุนากับประเทศเวียดนามเห็นนะครับที่เขาต้องเห็นโนโมเฮที่จะให้กิจแต่ในเสปีเวียดนามคนที่เราเลยอาบุยให้ทีมเราตั้งปีกับเวียนขัดปากปังเงอัตราสันโลปาจังมีขัดปากเสืออัตราสันโลเจออัปปังเงอลุงที่มาปังเห็นทำสาวินอารมณ์ที่มาปังอาก็ตาสันเทปุยที่ปาสูยังทำสาวินนั่นทีอินทำสาวินจะลังไงน่าจวนต่อเดียวเหตุทีอินทำสาวินห้องงำโลจะละห้องดอกโลพี่เห็นไหมไล่น่าจวนต่อเดียวเหตุเขาเห็นเราว่าทุดิฮัมบอยดิอินพามาสังกัดทุดิเหตุพามาทุดิงเหตุที่พามาสังกัดทุดิงน่าจวนต่อทอเดียวเหตุจะลังอาคติห้องงำโลเลยจิตตาตันห้องงำโลจะตาสันติให้เราได้นะฮาวสิมเซียนโลนั่นดีนสไลมุนาเกี่ยวกับหมู่คำโลนั่นดีนเกี่ยวกับละอาเปลี่ยนตาให้จันยาน้ำเกลียนให้อีพีซีอาร์สไลมุนาน้ำเกลียนน้ำเกี่ยวกับให้กิเซียลมังไตให้กิซาบาเล่กิเซียลมังกินดานเองดิจนมีตั้งปีกันน้ำสงาบุยนะฮีเชดเลียงห่อไอ้โลนแหละห้องหลูปีละห้องงำลูเห็นไหมห้องหมดเลยอาทุกกี่ตัวนี่ไงอย่างเงี้ยห้องงำลูไอ้ไตอากิสไตอากิจัดเทและตาสันมาทีนะให้เราได้ฮะโอ้ยkagaman ni solta ven laya kom nom poi
Selain muna na ko man kinyaw sa akam nom puy kagaman ni solta ven. Kisang kamsa na kamsa kaya. Len vai po. Kayong gamsom na gamsik ya leng vai pukat kahi. Ayan nang ho. Nyaw cha. Oh, di ko makom nampo. Selain na ho nyaw sa tham cha mi de ko makaum nom puy. Ni sultan. Nei solta ven. Kayong kachi nom tai. Chỉ ta nghe thì chỉ chú cấp bậc thì nó khuôn nào ông này vin cái hòn nhưng mà cha thân này là cái này bổ vin bậc thiên chú sợ đồng rồi nó mù ngay hè nó hòn thu này biểu là cái gì thế hè chỉ chú bậc thiên này nó phật lâu chú bậc thiên khuôn nào mà hè bậc thiên này mình nó gì ta có nó ông điều cái họ hiện nay là nó có mà không bù nghề ấy họ tiếng là sim khăm giống này bù về cái ông công nó là liền khát cái gì anh mi tiền hòn ấy họ hòn Daniel Simpson lo hi ve na ho lai mu na kaum hi kaum nom pui ka chi nom tai nei sol ta ven nei sol ta ven ka pathin win na hen no hin hoi vantil khát hao nghe vantil khát hao nghe thì Hallelujah phát hiện thắng văn âm hả asi opo nang ai ti ve ti mo se opo nang ai ti amo se ho bon nang ai diu he ti vantilin koi se nó có mà cái họ thu bỏ chọn thì nó bật hiện với in bị đó thì bỏ về Hallelujah nói 이만 해 보. 게이팅 이만 해 보. 버티는 엔지야. 버티는 그래 보면. bật hiện thằng vận phần lắm cái họ đi in mà này bỏ về bật hiện ván tiền ấy hiện dị và chặt thì là cày bỏ về tiêu hệ bát thiên ván tiêu khẩn hi cái họ giấu xì sang à hạt gió hạt tía thiên thăng bát cái họ chúng ta tha này về tí he amen cái họ nó mua chúng ta tha cái này bù về nó bắt thiên đấy bằng nó chọn nó nó tiếng lên nó họ chúng ta dùng tha cái này bù về tí he bây giờ Satan nên cái chuyện này thì hôm thì lại bắt thiên đấy bằng ai chọn đầu tiên một lệ cái chung và tha này thì này thì cho bắt thiên nên nó họ cha thì viên tụt tiếng á van tiền họ nên solve bị gì vậy bộ về thì he
hi nai la kyo ting ni ma nei po la mana ka da la nei ta nó hiện nay là cái đào hạ thế này ta về kia đi mà sáng nay bù về thì bắt thiên văn chỉ linh hiện gì vá chỉ thấy lô chặt thấy lô cái về thì hết IPCA bắt thiên văn chỉ linh slide một anh hiện nó không chỉ ông cái hiện nôm về其實睇冇，弄啦真係路邊啊！叫我現在恐怖嘅嘢，那咁半邊話外部連邊巴上幾萬睇你那個畢業不會啲事，係意思係說佢阿冇可能啊夾半下咧。你從那點路掉下啲，你從點步邊那啲，那打了法，那上次那點冇，那假那點冇呢部，只啦動作係那上次話那假那點冇呢部嘅啲，第三個，阿做那點冇呢部，那第三個做那點冇呢部嘅啲，那不聽那嘢子啊，那個本標，我發現不得你好熟悉。阿門。喺之處那不天為係子啊，啊他哋那有時做拉比啊，那學中咗啊貴係大啲，係咪咧？叫人他個你的部位，記住。不聽話掉，哎呀，這個。叫hắn tha cái này tập bố về gì chứ kêu sang à hát rồi bắt thiên văn tiền hòn ấy ngã dừng về thì Hallelujahท่านnày nó cái này bố về à mà họ khát tổ kêu họ carbon vào cái điện tiệt thì bố về thì ông mò khát dòng kêu họ tự tiệt tiếng hay bôi mấy vàng phá này về thì cái gì hả cái họ thì ngồi dùng bát thiên này Amen tôi nhận nó bát thiên hay cái họ thì ngồi dùng bát thiên này hết thì Hallelujah Avanti kêu bọn cái gì để bị thiệt bù về Avanti khát tới cái điện tiệt thầy bù về kêu hắn tha cái này bù về nagal mi tiao ki gong na lai ti amo la ka pangolan ai banga tu ni na mon e hol mo ta ve ti pathian thang ban han amo la ka pangolan ni jang ding po vin na te ti he Selain mun zong hen nanti sanu lun nanti munai povet ye. Oh, jika to gon ho sana patin ven hen pana
อาบานติลคันนี้หงเห็นตอมันหอกเข้ามาหงกุยเหตุเย่ประเทศทั้งบ้านมัน이게 어디 가서 버티ก็ใช้ PCR ประเทศนี้อันเห็นต้มหันติสูอาจีช่วยเหตุเต่าชนะปังเทโลดิงาจัดเทโลดิงาประเทศนี้นะวันติลหอเห็นตุนสาเหไม่วางผ่านให้เวนะหูประเทศนี้วันน้อยเลยสิบโบเฮโลวินเกี่ยวดิงาจังประเทศนี้อาเมนอ๋ออ๋อประเทศซาเตนนัจันดิวโกคูกเองโอเสียดีฮัลโหลพี่บาเลประเทศนัจันดิวโกโลดิ้งนับบิวคูกิหอกเองโอเสียยาสุทีน้ำมันกิหันปีดิ้งอากิหอเฮกเองโอเสียดีเฮทีน้ำมันกิหันปีดิ้งกตีเนเฮเวดีเฮน่าหัวสร้างเงินแกหอนแกมันวันบนเฮอนุดันน่าหัวสร้างเงินก็เฮโซ่เอตีเฮอาจิจูวันมุนักโกแกมาจังลูปิตาปะทีนินเอ็นซีไม่บวเวเฮชิมุนคูกระดาษผ่านินแกหัวเฮจิเลยสิเฮวันมุนละกจังตะปูวินเฮจิเลยสิเฮทุเนียละปะเทนซาเตหอสุมังาทีนามุนาเกหอโตลุดปีดิ้งติจูเกหอกุนทุปีปีนให้ตายเฮจิจิจุนเกหอเฮจิเลยสินาจงเฮทุเนียนักเนโอเฮอาหินปะทินลุงเดียจอนหอปะทินซาเตียหอจุงินอิมัวกระโบลเทปูเวอามหอกูอามหอกูก็จะปลสานมดีเสนเวอาหินปะทินวันดีลินอาเวียนจิววินเกหอนอิมาท่ากันในปูเวอิมากระบอลที่ปูเวปะทินดีบังอาจอนหัวจุงท่ากันในปูเวที่เฮจิเมลจิวดีอามอก็เก็บปลลูกสาวที่หัวกระทันุนับปีโนเฮติกินินไอ้วางินปะไก่ปะทินวันที่ลินอาเวียนจิวินอิมากระโลที่ปูเวที่เฮเกหอนนั่งหอจุมาซาอุมาน่าติ้งหมดเลยท่ากันในปูเวทูจงกันในปูเวอาจิจูจุงนุ่งเป็นปะทินนับปะทินุฮีเกหอดิงอาจงปะทินฮีเฮจิจุนอาจารย์ดีนั่งหออาจารย์บังอาน่าติ้งหมดเลยเกหอ
ke hon na chumuwa thunei ding na pathinun ei phalpo ve mi wang pha nei ve van mun na chan diu mi wang pha nei veประเทศหิงซิงดีตาในเกี่ยวเขาไม่วางผ่านให้เวอาจีสุวรรณมุนจงนัดจันดิววันมุนาประเทศโกลูดิ้งนหอนให้เวทีเฮยาสุประเทศซาอุมานาอุมเทอุเล่เกี่ยหอนนัดสุมวัดท้ายมาขณีเทโปเวทีเฮการมีเดียวเลยสัญญาที่บุญนั่นเหนียวหมูเหตุเดียวครับนับประเทศวินินสีสาหีเห็นสไลด์มุนะหออัตาสันหอไม่วางผ่านให้เววันมุนโลดิ้งให้เวนอจุงินเกมันทากันในปุยอาจิสุนังหอจาในวินเกหออวันจิลโซลเลียเซนเลียปังกะฮิโบเวนังหอจาในวินเกหอฮีอวันจิลหอเซนเลียปังหอกะฮิโบเวอดีมลายๆนับเบียร์จิงโอตีนักการมีเดียวห้องกูนเวเฮ้ยหลังอ่ะนักการมีเดียวห้องกูนเวห้องตั้มกูนหอนอัตตั้มเวที่ช่วยปีที่ดีน่าบอยที่ทำอมอสร้างอินนับประเทศโนวันที่หัวตั้มจอยฮาเลลูยานักการมีเดียวตั้มปีของกูนี่ไอ้บางคนหัวเวียงดิ่งนับประเทศนั้นอมอสร้างตั้มจอยวันที่หัวนักไปปีนาเวทีประเทศทั้งวันนะครับสูบอยดึงกูจิงเวอากิจุมฮันทอเวทางตัวมาห้องกุนเสียบเวอาหินอาทุนเตียงหมดเลยอากิอารุโตบังโลวินอากินุ่มเลี้ยจีตาเวแม่ฮิจิคุนับประเทศวันจิลินเอาปีนับพัดจินนะเฮฮาเลลูยา
nagam pumpiwa vai pupa kasu zumahi ke ho bola he anga lo le isi sanga zumna ho zo sang zo ado ke ding he na nam piu na mi te ho ki tha dan le abol dan sumuwa na patino alung thei poi chi chi chun ke ho akinet piu apatin ho ke ho mama na patinun ei man sawa nang ho khut a jong hilowa am ho khut ta azum na diu le van noi he na sabsi na chan na diu wa ke ho ei zawa to thang na ani pattawa ka kai do a am ho zum na ding chu am ho khut ta kala do he ke ma bo lai bu ve na ho bo lai pui khat chan he pha bu ve ke man ka he ke ma bo lai bu ve na ho khut na bo lo hi le he chana he imacha boldo buvinati na thim na thu jong na sei do ngam po ve sei jong na sei do chin the po ve he chi chi chun na ho khuna kun hilovin ke man am ho khut ta ka kai do am ho zum na dingin van noyin a het dingin ka kai do am ho khut ta ka su zum hi ke ma bol hi chi ba na hi anga lo le chi sanga sang zo azum naw le amol pho naw anga jingi a bol zo siwa ki paluwa thute di ohi ji chu ke ho amo lama kapan pi thei ta po ve ke ho pan pi thei a ke ho pan pi thei na tha ka nei ta po ve ji chu na pathinon na ho langa pang dinga ei hen toma in ko hi tai kon khanei na khanei ta po ve mi wam pha na hi ve ke ho pangulan tu chana hi chalai mo na jong hi khat cha ta po vinati nagal mi teo nuk chet na ding mun ai ta po ve na thi sanu lon na ding el tola anui na diu mun ai po ve he chi chu na pathinon a het chin cho hi ne de no la pang pu vi ngi hi cho chu na pathin min a het ji a
kanup kadau ki banga in hen to ma na ho lang zo apang dinga in so lo he tai ti nang ho na kinil boy ve ichitil hi su thi ding ham in ke ho jong hi na pathi no to kidin te thei dinga nei ge lo ve ke ho hi ka hi po ve na pathi ni vin a khut su a thil sim van jil gi lo ka hi bo ve ama to na pathi no to kidin te pi thei na ding tha nhau khát dòng cái này bổ về à gì chứ cái hồ chung á izakaya thân ấy thì bổ về cái hồ vạn Monaco na kino thà hồ không kino thà kan kino thao không kino thà ni wa jang chu na pathi nun kyo ding a jang pathi nei bu ve ama to kidin te pia tilsim ima cha pui azi chu ke ngo van jil gi lo ho jing jong achunga amai jong ka vengam po ve ava jong ka vengam po ve azi chu pathin chu ke ngo jong ei sim pau pathin he bo ve engineer van mun ka chan diu jong ka chan lo diu jong ka ki het ta ve lấy sit ka chan diu jong ka ki nol ha diu jong ka he ma sa ta ve he chiwa in no la ho chu na pathi noi pui na pathi no te kidin te pi the ka hi pui avan jil tha gal hang Michael van Tilin no thai bo ve in no lai bo ve na pathi no ke ho ding a jong pathi ne hi til siam zo si ama kon lo am pui ama sim lo ma am pui til sim ama kon lo chu ima sim am pui pathin sa tiền he ve mi wang phan he ve pathin henge tilsim ima pathinanga dingam koima ampui ima cha jang ampui azi chu pathin chu pathin hi ahin nang ho mi wang pha ne ve pathin sa te ne ta ve nge ka che pa ve ke on và nơi này sử dụng hết
cái hòn giống cái đầy bổ về chỉ lại muốn bảo vá muốn cái này gì à bố cái nộp cái đào vá cái bảo về cái hòn mình chỉ van nói hi chil ho hi sum le pai hậu sẵn nộp na này nộp na ho hi mình chỉ ho hi mang cha á năng ho to na tha cao to khe na ding chil gon hi chi hi cái ho chil gon là các man sau asang pe ne hi azi chu cái ho ding a zong hi chi lấy sự chil ho hi apa chom boi cái hòn van mun na chan diu chu cái yang sit jivin na ho he chilei sit chila he amang thei chila he kat he mova pathin sa nei ta ko na pathin sa nei na wa ko na pui mang ding ka got jiwai bu ve he chu ka man cha thi ho chu he chilei sit chil ho he khat na sum ni da kilet sana khat na sum ni na kilit sa na thum na chu nei nom na chi ho chu chi chang ho chu kamang cha ji ve cho hen nang ho na nam sungu tunia abunga cái chỉ khăn sáu hi cho nên nộp na sum la pai lên nôm na cái chỗ thùng hi các bạn sáu hi hết chi patim na na chanu hi na ho ding a zong na ho ding a zo a na kal bio hi zoi patim nam lovin koi ma thu ha nam lovin koi ma pathin lungan thei sa thei pui evangelist no hong thei nai lam so sa jong am ta ve sót tay tiếng nhưng mà đan ở ta sót chim đan ta hết na anh hiện chất chất sót xa rằng ông ta về thì đang bị cái hết điều qua quay mồm là lại cái hết nó một pin pin sự IPCR lại muốn nào không cái hết này vẫn chỉ sẽ hiện na hết thêm tàu chứ na thì bây giờ bắt hiện lại hayวันจิรกิโลหอสิทิละแดงห้อยอ๋องแหนห้ำจีซูอีบุยนาปีโนเห็นนักการมิเดียวละมาปังโมเลนน้าหอเฮกิดาวบีปูวิ่งกิจิบน้ากันในยิ่งในปูเวAzizu cái mà thân này nè năng họ đâu là không hề bụi mà chán này bù vì
ahin ichichu Pati Hezia. na pathin bin het zia Kadava. kanuk kadawa nang ho anga Yung sata. kinyaw sa ta Lai manahin. Dava. Inkuyev. Kyosa. Kadava. Napati. Insula. Kyosa. Kaum numpur. Nongo koma kaum numpur. Kyo ting imatsani pur. ka nom pu ve ki ho ni ma sa ne pu na pathin kanuk kada ki bangai hen no het enge lai su ka he thim ta ve ka he chin ta ve ki pa me ka pathin vin sat thei lo dinga gal bol thei lo dinga ki ho dinga nan hen no hen lai su ka he no mu ka he chin ta ve ki pa me Asavi. na pathin vin no ho ngai lut asange aji chu no ho sangin ki hon ka he zo ve hep na ibola na pathin na chumuwa lun sa ding hi aphal ham ki hon ka he ve aji cho sa te ne hi ve hep no hi ki ho ko na hep no hi no ho dinga na kal biu le cha ne hi naw pathin cha ne hi naw na phat chi naw le chi ki ho hep na hi chi ki ho hep na hi na ho dingin ha sat nan ne gel jivin ni chi ha sat nan na tu ho ko van muna na lalu ku di wai bove ni chi ko van muna na ki san dio na pathinun anup zia ichilaya ke hon ka thep mo he na ho chunga aphala hi bove pa me cho chu ka he chin ta bin na ka he ta vin ni sei pi vin ka he ta ve ka he na ban va he nge to a he thil dang ka do thei diu han cho chu ka he chin ta ve ka he chin ta vin a vel vel ni sei pi ta vin na ka he thim thei ta ve he thim mo ta lom na ka he thim ta ve lai pa chu na henge chi chu ki ho yong ki hil nau thu pi pen hen na pathina ki ta ding pathina ki ta yu ma le he chi satan gal ho chi ki zo he ti chi ki ho yong ki hil nau thu pi pen kha na hen na na nin sei pi vina phai ki ta ho pathin le ba ho chunga pathin phal na lo vin ki ho na ka mo to thei po ve tiu he so pa jok chunga yang su pathin phal nei pi ji wa ka bol theu he phal na pi lo le ama chunga yang ima ka bol thei lo deu he ti he aji chu pathin cha di ta lung di apu ji a chu pathin in ka zo lo deu he ji a phal lai bo ve ti he
Kami dia. Ah, boleh. Nó quan tạ tạ lâu là không bồi đi ngay nó mình sợ này họ giống như là mình hàn sân nó giống như là mình cái thu tụ nó giống như là mình tí hệ tu tuang mò để làm bồi na sẽ tí nó bao lông mò để lông cho mình sợ họ giống như là mình cái lông khát nó là hàn sân nó giống như là mình tí bồi tạ tạ hiện nay bồi chỉ sang aku khó cho tiếng ấy nó còn tạo tạo ngày cho lại cái hồ của pi xuống là thằng tom mình vào không quân diêu và alung gia lụt tập bằng đó cái nông lê gì bảo vệ Lampung piu vai pupa azum na sial gu ding panaha lai ji chu banoi ama bo ago lai tau hi si wa nga lo le ti sanga hozo achunga long ding ahe xây dựng khả năng mình những hình siêuท่านเองนะนักการพบเป่าท่านเองนะจงเกี่ยมันกับปีหินนับปฏิโนอนุมปุยนักหัวจอนะจังตาเป็นเฮียสุวรรณด้วยนักหัวทูจอลินจอเหตุใดที่เกี่ยมันคันเสียสายเราฮะเกี่ยมันnakam sumaba vai popa thane na kala pia na ho khona ka koi ding a he ana sei sa he chibanga chu ke man ka sei banga
ka tong zinge tua zong nagam sungo nu te ho lung tim khát sa sukhalo awum poi azi chu lấy xì na miếng dâu xì nua cô na không ai hi gì chun nu te lại nát na atong khadi chỉ gì chun và nuôi a he na hi nagam pum piu bo le nagam po pawen be ta su thap je ja chu ke man ke he ja va noi chi tin he dia ka so sai bo ve no hi nan iman bol thi pu vi ke man amo khutta ka kai do amo zum na dia ka so do hi cái tổ đi ngồi mình chỉ ta nghe hơi là lại ipi tổ đi người này hàng cái hết thể dùng nó gam pum piwan ni si intil ka so sa jinge ti nei sol ta ven chi ta nghe ti to su i bui na pin no su i pi sia pathinin he chi wang chi ki lo ho ai lo le thil haneng i tio su ang hen ham he chi la ya he abang khanin a ho ve ai lo le thil ma a nga kun ta ve ti ho a he khil le he thim lo tam pi nom ji wa su tu nya pathin thaga ven i pi sia a mo he ka hen to ma i pi sia lai mo na kan sol ham ti su ki phung ding le he chin ding a in sol kan sol de he a ti ja se tu ni la he am ho ta pathin thanga ven a ki phung dinga e ho ma anga an sol lo hin to su he nom pin su he chin no ta la hon na henge a ko ti le sol tau te o le pi chu ai the la hong le an te chalanga evangelist no kanoi apa nang sei no mane koi pin ham ke mane soldan kanoi apa nang sei no mane tien gam pum pi vai pu khat no ma hin aban ne he salai e ho chen na gam sum vai pu khat no ma hin amin khal khalin pha da ta ngen he thiep the ba azau le cho e ho ki hil chen ne be de he oi pia ko na na to he gam pum pi ali na gam som na gam chi ga vai pu pa ka he tin ke na chi ta nge ati he to he nei sol vina tin jesu mina kan sol do de he ai pi jesu minin na chi to Jesus
จีช่วงประเทศมีนาคนที่กุยจงเล่อทุกโจโลเฮจีจิสุมินินกันกุยอะไรเลยจีช่วยสุนัขช่วยถ้าเขาทิ้งดีตาเห็นตัวเฮวันที่กิโลวันสอนจะอาจจะประเทศมีนาไปอยู่แล้วมันทุกโจโลเฮจิสุมินินปวดเท้าอะไรเลยจิสุมินินปวดเท้าเกี่ยมาไปตายสลายกำปุปะอีตีเดียวเตะอีปีหันเสนมกันโนยาปันนักเกี่ยวปีนมกันโนยาปันนักเกี่ยวปีนมเวนั่งโนยานะไฟลายปีนกิกูปะนั่งหิอิจักกันโนยาปะอาหงตายเสกสอลตันเห็นสอลินเห็นสอลตันไงกันโนยาปะเห็นสอลตันไงเสยโนมันเนี่ยที่จะไล่กำปุปะนุยจันนาปะเหทูหินปีอินเสยโนมกันเนี่ยที่เสยสาวเตี้ยงเสยสุมินินปีนั้นเสยโนมาหงดูเนาะอันนู้นห้องหลุดเทปวยพิธีหำห้องหลุดนอกจากสุมินาห้องหลุดที่บอกส่งสุมินาห้องหลุดทั้งหลุดอะไรตายกางตายปีนั้นเสียนมหันเสียวขัดเดียวน้ำมีเดียวก็น้ำมีสุดเดียวอ่างคนเลยขัดเดียวสุดเสียคนมาจ้ะอาเกียตัวเต็มเลยว่ะเกี่ยวกันมุสลิมนั่นสักทีน่ะว่าอันนู้นยาปะอาหินสลายกำปุปะขัดเวียกัจเจียนน้ำมันสุดดิ่งน้ำมีเดียห้องกูเนี่ยที่อามาสาสุก็ไงดังเนี่ยทีอ่างคนว่ะเกี่ยวขัดเดียวน่าสนกันมุสลิมกันไงทำไมตัวขัดวีน่ากันไงทำมากันนุ่งโซลให้ตายเฮ็ดทีนี่ดิวทิลกับบอลาตีกัจเจียนน้ำมันเอาสุดสิกุยกัจเจียนน้ำมันหอสุสิกุยที่มันจะหอมใจที่มันจะหอมใจเป็นเจ้าของเกี่ยวกับดิ่งมาใส่กุยน้องจงจะท่ากันในเว็บน้องจงก็จงท่ากันในเว็บขัดวีห้องกวนว่าจุนั่นเลี้ยงเป่ากันเลี้ยงเป่าเกี่ยวกับจุงอาปะเลี้ยงเป่าพันนาไอพี่เราเสียขัดเดียวกันนะพอเราเว็บขัดวีน่าห้องกวนว่าจุกัจุงอากันเลี้ยงเป่านับพันเราจะไอมากันนับบอลเราแฮตตี้อันนี้เวของคนนับว่าจงไอ้เกียรติต่อเทนดีวินทิลตั้งปีกับบอลวินไม่ฟังกันเกี่ยวว่าองค์เวก็ไม่รู้นะฟังเกี่ยวเจนะเกี่ยวโทมาเดียวที่เล่นบอลเวไอ้บางเงินห้องโทวินก็เจนน้ำมันว่าเกี่ยวทูมาดิ่งก็น้ำมันว่าไอ้ไม่ว่าสุจิมุเวจีอาจูอารมณ์หางว่าอารมณ์ไก่เปล่าไอ้แม่มันสับเปล่าเกี่ยวกันไอ้เห็นนักละวะเฮอบอนว่าจังกละเทวะเฮไอ้บางเงินเกี่ยวกันกะเลี้ยงเปล่าวินอาพัลเราสิอามาจุงบัวกันละโอเฮ
chỉ mà sang azong chú mi khát hong in câu na hồ hong su sigun athal vina ki songin in patip ve ki hoding in machai poi aliang pavin ahin na la ding ai phal lo ji a ki het do the na dinga achunga mel chi na ka koi piu ba ahin na la la ba anung solo he aliang pavin ai phal le nami te ho kasu mangkam dinga he aliang pavin ai phal lo ji a ka bol thei lo wa he liang pau si pathi ne hen tum ja sa no ya ho yong sa kha ma he ai to a sei pa so mial chi na chunga ka koi pe na hen ho wang kala poi ti pa wang so he chalai mo na hong ke tau sen a ke nga he me ka ba nga a thi tui lung de du jing he aga ka dan he mun chuna he chi su ke yin zo oi pi to advice kana bol vin he ti ho si bol vai ho dinga phachum jong am poi kana tiêu he aji so am ho su pathin in chat thei lo dinga e hian tu piu he tan na ke ma chi tang e eng he chi se ya chung dan he e so ta ven in a head team dio he abana koi ma hen sol ta he ven ti nó chung ai ông thác cái này thiếu hi ta bong chun hong bol va le a thiếu hi ji chun abana koi mai hin sol ta he vin hin ta bong kaum na mun ho su si ding chun a ti he ai sol ta men chi tang ka te kaliang pau ko ma kom so the pu ve kaliang pau ka ki sa ve ama jang dan ka te an neu ti na hen na hi chi so sei nom ja hong he in henge ji su min sol ke tau te henge ka he thiam ta ve ji su min na chi ke to si su anele ji su min na ji su min chỉ con thì đào là con thì chiếu gì xem chiếu à sau đó mình chỉ số mình chỉ số cái mà cái tay anh liang bao sẽ lấy rồi cầm sung liang bao cái tay hết thêm thì nào không kim nhau điều khăn cho yêu cho nên là con mi tiêu đến holding Halloween a hol mỏ tao về thì ai câu gì mà về thil tum kin ho ko ka thau no min ka ki veng lal ke ji ve ti aji chu esi ami ko na ma ko dinga thanup na pin he ti thila su kin ho ko na thila lo kin ho ko esi su kin ti mo la kon ko dingin ka thau no bal si ti i pia bol na ham ki ti ki lung dong ke ya a lo ging dot jiu chuan na ta ho i pi dinga ska lo le le ham ki ti aji he ki ta ve hi chi khan lo ging ting le ki ho e ko na he ti su e ko na la wa ka thau nop na pin he ti la ho
lá họ dòng cái chỗ cô này thì ngã xì môi bù về thì biển dịu nó là cho con su kinh tiếng là cái hệ lục các bạn không mình gì tạo về thì PCA piang quay lệ hay vâng kịch gì cái họ tiếng á thằng nó sang pin này अच्छा không biết cái này chi mình tạo về al sung ai ông nó chỉ control rồi luôn ai vàng in thiếu tô họ cả lao về amo lagin kapang thay bùa về thiếu tô cái lão cho sĩ hiền à sum le pa tu ho jong hom tai ti kha si chim da noi ti ana tam ji aji su ke on ka pan pi lo ji vin a thau si ni ma tu non be ta po ve ti ve de this thiếu tô họ hay thì bị tô gì không sana giống tô về một họ nè thì họ bồi tập bồi sum lấy bài bồi tập bồi anh này có vô ai bận bị họ là tô về thiếu tô họ cái lão viên họ có một cái gì tập bổ về họ bơi gì chứ cái hòn cái nụ cái đào vào nắp bát thiên rồi năng họ là ngã bằng đi ngã ai coi vậy tập bổ về cái chỗ này là gì phát là cả nôm liều riêng này à mai ao số giả lâu thu hiện na cặp liwan sĩ đó gì hiện cái nộp cái đầu cái bằng cái họ hiện na bắt hiện mình ai hiện và nó họ lăng dọa bằng tiếng ai quay vậy tập về thì à số gal mình tên như biết tu va hồ bằng bằng thấy tao lâu hết cái mình tha cái này tập về à gì chứ na bắt hiện van chơi lên ai ngã gì nghe Hallelujah 지지 있은 지금 숭아 가와이 보나 수호정 핫사 게마 투비 러바 존 로딩아 투가 비싸했다 họ dâu siêu alin pin pan nuôi họ dâu siêu chặt lâu tiếng thu ở pi son kiện này tay cho dâu xí bát thiên mình họ ngay luôn là già lá bát thiên nó tội năng này bảo về thì ba số lại cả họ sẽ hết thêm nào chứ nào hết thêm lâu vào lại lại khôi bia bỏ vào thì là leng họ có mà họ cuốn vào tàu vào hậu hầm chỉ hết tâm biêu như số nagalu bôi na lại tiếng hay à gì số năng họ lùng khát nín tiếng này bổ về à cả lâu chip này lâu thì lùng khát này thì này bổ về thì cái mình cần xây xã hệ nagalum điều giống cái này xây xã hệ
na ki lung khat lo jong ke man kana sei sa he na ki lung khat no ngai chuting le na ga lo jong no ko na om ding a he cho dấu sĩ hi khăn ka dau ki banga na pathian min ei to sa wa ei sei sa o he ti he ka thim pu ho azum gam ta ve ami ke hon a oi mo ta ve ata san ta po ve amo ka azong ki tu mo na au min azam zong am ta ve ami te ki cha ji wa ke ho ka chi lo pha na vin ami te na chu mo wa alung oi lo chu a ki cha ji vin a thiem pu ho azam ta ve o ke ho ka chi lo pha vin mi pi ho ki cha na thiem pu ho azam ta ve azam zong am da ne ta ve cắm trăng tạo vào cái phong thì ngài lại nó bắt hiện viên in sổ luôn hết đi hè nó vào luôn bôi nó lại đi hè nó cái lồng khát thì này bôi viên nó vào luôn bôi nó lại đi hết đi hè cái lồng khát nó ngay hè pan khom ngay nghe cái mà chỉ ta nghe chỉ sao đều tắm nghe nei so ta vin ke ma chi ta nge ti henge na chi the te jesu minin kan sol ta ve langa zo kon langa kon na o henge nom tan na to na lai o ti na ai ta bang gal la he on la phat man tam tai ne hi mana man tam he ji chunประเทศทว่าที่ขอไม่เฮวินว่าจะเปียกว่านาโหลืมนั่นไงแต่จะสู้เลยถ้าขันนี้จะขันกูที่อ้อเองไงcái hàm gột bồ bồ là rồi mà lê lê về là có hàm cái thâu thâu thì hiện tênประเทศทางเราทิ้งหัวผิวผัดแหละไอ้จะด่าจีอาจจะมีหิ้งลุงเกลนะไงตัวในที่บังเราไอ้จีจนคันนี้แล้วไงตานแค่หิ้งหามสะมองเห็นกันแล้วว่าพัดลองกันละจากก็เอวเล่เล่จีเลยอินโผเล่เล่ไม่เสียงมีสารโนมาตามินดิปุนันตามินก็เก็บไปอินประเทศกระถังไปอินตัวนี้ท่าหงเจ้าเสียจนที่เหตุขันตาดึงกระตาสันอาจีจูเดี๋ยวมาที่ดิ้งเสียนาที่ดิ้งกี่เลยกี่ที่ทำไมเที่ยตัวหากี่จีจะมาYouTube ดูงากี่เสีย News ดูงากี่เสียว่างเหตุทีมเราอัตมินApril ตาริกสวมละกุบเนี่ยไม่ตาริกทำมากาลกี่ปัน April ตาริกสวมละกุบเลยไม่ตาริกทำกี่กาจูตัวตะบังอาจูเกี่ยงลุงกี่ตาละยันเทตาอินสุขุดจังมันเลยอันนั้นห้องกี่ปูติงเลยโดยหัวเก่าหัวเทียนหัวจะกี่พงจีว่ากี่ลีจีว่าอาจารย์จูดันจีว่าเฮจูไลฟ์ว่ายูทูบมากี่ก็ยังอีเวนต์ความจีว่าเห็นอะไรเฮจีต้องจูไลฟ์ว่ากี่ปีว่าอาจจะกิมขัดจนที่ท่าไอจีว่าที่ท่าอันโนตัวเห็นอีกติกินอะไรเห็น
เยซูคริสต์อย่างจูเบลเซบุลเลียงปาฮีที่ท่านอาเลียงเลียนไอ้จะที่ท่านโนตัวเฮอันนั้นที่ว่าเห็นเยซูอย่างจูเฮตบังอาจูก็กิปเอติสังอาเฮตบังความมันสูงจูกิสกิดนั่นแหละไอ้นั่นแหละกว่ากิข้าตุจันทร์นั่นแหละที่ดิมเสียดไอ้ยาจูนุกเดดากิบังอาจุดพาตานี่ตอนนั้นจุดก็มาเห็นเกย์นี่ก็ยิ้มหันนี่เห็นสิไล่ตาคุยมูลเลียงเตี้ยคุยเลียงเตี้ยที่เขาอิมัดไล่ตาจูตูตบังอาจูนี่ถ้าขัดไอ้จีจูอันนาจงเห็นแล้วหาตาจะหุ่งหมดว่าก็นั่งคุยคิดหานิมตาก็หาเลยนี่ยังบอลเห็นเซนุ่มเนี่ยหงก็เห็นที่สุดนั่งคิดหานิมแล้วก็อีพิธาเก้าเนี่ยพี่น้องเสกก็ทำตากัดอยู่นะก็หาพันเลยนี่ยังบอลเห็นกระทบรูปไปตากิเป๊ะจ้ะอะไรพี่ฮัมน่ะเสกก็จะกระติวละกาลพิวมเดเห็นที่อันนู้นละกาลพิวดันนู้นละกาลนมตาตานั่งหงเกี่ยกมเดียมัมหากัดติกันนะก็หากินหันเลยเฮ็ดทีมเทปวินาทีจีตังเงี้ยจิงนักก็หงเดเห็นอาจีตันอาจีเงี้ยนะหงกินเงินปุ่งกุบตันเงินก็เสนุ่มมันนี่เสสันนั่นทีไอ้จนอีพิหาจะปังขัดอันนี้วันนั้นขัดอันนี้ท่าโดกูคิดที่หัวเบลเลยหัวจะมีบอยเตะนี่กินเงินนะหัวกูจะเสกกันสันเฮ็ดว่าจุกาเลยป่วยนะทั่วสาวป่วยกันทีละเฮปี้กาลปีเดเฮกิกิงวินาทีสุดนั่งทุกข์กันละเฮเบกวันกาลกันเนี่ยเฮเบกมาจ้าจ้าตัวกาลป่วยตาก็หากินหันอะไรกินตุ้งเป๊ะไว้เป๊ะกินหาจีกิตาเทกิตาเราก็ทั่วจะป่วยอาศัยหงกินอาจีงาเฮฮับตะขัดวาจันสุขกินป่วยอยู่จ้ะแกนี่เราก็ accept เทโลทุกข์ก็เสียสารลงเราก็หาเล่กันนะจีหงเล่อะไรจ้าเฮฮับตะขัดอะไรนะเฮก็เกี่ยลงตาจ้ะเฮ้ยจีสตันจงฮีอาจีขัดลงมาหงหินอามากิลิสาตาหงอีพิเศษอังตัวได้แต่ตากงกิเกี่ยหาหันผ่านาจ้ะอีพิทัวอีพิเศษคุยซาไลที่นักหัมในหน่วยสิวหัมกัดที่นั่นแหละหันเลยหิงซิมนับปัทเฮียนุจุนอาทิลเสียมลาวันที่กิโลก็เห็นเกี่ยมาอินสวลาทุกุเสียตัวดึงหงก็เห็นอาทิตย์อะไรคุยปีนให้หัมวันที่กิโลลากติเลยฮิซิมันนิปูลาเลียนปีนปากกูปรูปากก็เห็นมิสุกันเทมิเทียมาน้องนั่งจ่าให้นาตาก็หาลกินหันจ้ะอาจารย์นี่สุกิมหันเนี่ยก็เสียดินเสียสาเดียฮับตะขัดหินตาจุจ้าจุก็เสียดินเสียสาหันเนี่ยที่พาจะได้เห็นเสียนกันที่นั่นเลยตัวฮิกาลพิวมดิ่งเห็นฮิซิกาลบอลดิ่งอาจุมันนิปุลาเลียนเป็นปันเกฮีคิดให้นักกันโตสนาคิดให้นักหงบอลละกันลุงหงหัวละกาลก็บอลดิ่งในปันพีดิ่งเฮียที่ก็กลัวมาหงตาวเฮียที่จุเกอมาดิ่งอาปะเทียนก็เฮียที่ตาไอ้เรื่องกาลที่ดีเลยที่ปันนั่งมาที่ละนายตายเฮียแต่จากนั้นจังอาณาปันทำกุยแต่เนี่ยที่ปันทำกระดิวกระโดดจิงละไทยเลยก็คิดถูกปีดิ่งปาหงเฮียอะไรที่จะว่าจิงละไทยอาจูอารมณ์สีไว้ที่เป่าจูหงอะไรมาหงคิดผ่านอาจูอีเปียนเซ่กินน้ำเดือดก็ปรูปให้ translate ในเป่าเลยในปันสาวในทูปีเป็นแกเตียนมันสับเป่าแล้วก็เป่าหัวทวนอะไรพิทุ่มตามกระติวเลยเลยอินเดียปุ่มเปียอเลียนเปลี่ยนปันเกย์หัวหินกาลบอลดิ้งเลยคริสเตียนเตะหินนี่เซ่อาสุมังเดนี่สุงานับเทียนหัวน่าอินจงจันนีวาลก็กอดหาดิวก็สุมังเดวเฮียทีน่าหัวหินนี่บ่เสียก็สุมังเดวเฮียทีเลยทุกสิ่งมันจะจ่าเฮียผ่านนักยิมเทลไว้ตาไอ้เจ้าพระจันทรายเวียงของสับปูก็อุวินเฮียปูหงเงินที่ตะบังชวมตายก็ทีวินไอ้เลยน่ะอุนน่าเอาเตี้ยจงโฟนบอลินหลังเซปีตันกิวตาวินไอ้เจ้านักกาลูฮิลินดิ้งกังวานเดเฮียทีอาจจะผ่านนาจูไม่หิ้งจูจะเลยสูบไปดูมาเห็นกันเอาป้าพาสเตอร์ปันนาจูพายละงาจูโฟนกับบัวละกิวตาวินกิเวียงตาวินกาลพิมดิ่งฮีก็ได้เลยเฮาน่ะสิจูกตาสนิทในฟังตัวไหลตากาลุมเนี่ยจูไอ้เที่ยหุ่มจงเลยกิหัวลักหินพับปูนเตี้ยไอ้จูวันนี้ลิสิที่ใจได้แต่พายดูหุ่มบ่อยเลยไอ้ที่ใจสาเหตุบ่อยกาลก็ที่จูตุยปีหุ่มเลียนเที่ยเลี้ยงจงหุ่มกิหัดเที่ยอีปีกาลหิจัดจูกิฮัลโหลจูมังเที่ยเห็นอีปีดิ่งอ่ะวันนี้ลิสิบ่อยจงเลยนะฮะบ่อยโลดิ่งอ่ะเนี่ยเกี่ยทำทิ้งกันเอาก็หัวปีไอ้เลยหอยลังลังอ่ะเฮียอีลอยเลยไปอัมดาจูสกุลลังเฮตาตาพายลังเฮตาตากางปอปิลังตาไซคุลลังเฮตาตาอีเฮียจูฟูนี่บอลอะไรเอ็นวิสันจู
nó cùng suy đà na hay bằng in xả tôi phai lấy cho to tu cùng gari kiki cho có đi tu lại nhiều các cái lại tai là đã bị pin là xem kinh bấm mòn tại vì ta phun thật rồi cả phun giống như chân kia cho nó cùng suy bà sao in lý sân à rồi na cái ông cái tạ sân đâu ta mi tu ra cả phun mà cái ông cái tạ sân thế cái thứ gì cho kim mula wa ipi đi là cái hello wa cái ni là cái nhung cho cái min hon lo bộ cho cái lu hon dong na ai bang ki pam ta ha chu satan ho su na jana ki mana ka mang ki phon sa ai le pathin ha gau satan ha gau ki het khan ja chu pathin chun hi chila het khan thein jala bo chu ki sia me hin hilai mun jo an za ai ti pakai min ka sei do no hi cha chun i pian sei tam ta he a hi le na phone thei chang chang na phone tan koi man na ta san loading he sai dis koi man na ta san loading na suapi ho zo na phone hong chun ta san pon tin hi chiwa to ho sa pu jo hin ta san pon te ti cho ka ho sa pu jo se hi cha he a khuti le na nam lam kai ho ko win lang he sa tan adi na nam si pe ho ki gun tu ma sa pi na ngai ati ka khon na lan phat the bu halin ke ni taw na chu reverend pastor ho ko ma chin lang kanam diwan se nom se in lang am ho ko phun ki phong in ka ti ho athi ha jong ju ka sol han pathian ha gong ju ka sol han chin ka ti hanai wang chun he chi point chu ap thu te ka zo ap abraham chu ain sunga lo ngai cham ka sim sa the e wangin morial hanga ka ko wet musi yong chu alei to la ka ki ho pi the alup na jar khona ka e wangin kam pa ma ka ko be heti chun thu tam pi he ei don bunin aviala sei thei lo ding khom hin ei hian o tan ele heti chun abani ma ka sei thei ta pun a sei bang chun ngai lu na zala ma na sei si chu heti chun ka sei son ji ting le ei ki demin chin khola me go pro pa holding in hati na seven manipula gal zong nang je a hung kon do he nang ung lo ka chun galum lo te he ti nang jin mi zo si ka phone ko message reverend pastor ko message achap thali bin adang wang thot ko ka ji lo be ka kam wat khat zong ka ji nai pun message ke mina message ki ji mom ka ko ma hung khu som nga wale abang na samo chung langa kan hi bena thain pu na ti sin kholam ati ben abang la ni thuman ngol bin chin kholam ati ben abang la dui bial khum hi bin chin kholam ati ta chu kamina he maran hai ti su je wa kamin sit na dia hol ben tu malam chun nunga chapang khat kumgup ina ko na thau ta lo dang sit sit dai tan hilaya an pulu ne ben adar havin thagup kam bin hilai mun hin dan kan ne nu mei som ni pasar som ni ti tabang chiang ji kai ben nu mei som thum pasar som nga he thang pin kam jing ben ne sa chu he cha dan ka sin ji pem tra mi chol bai bang wa cha hoi lai pa cha lo dim sia ne asina sin ha isi la sei si ki bang ingai helu la ke ngai da motin he cho ho zo si dinga chu kin dan ka si me nu mei ru ma chom pasar ru ma chom nu mei la pasal la chom ma ki vap din nu mei chom ma ki vap ding lungya jong ki sei to ding taw na prayer time na lai ta he ka khana kam jiu kam sa ji le he chi cha pang chun ka dan sin cho su ke min ji aka ki kwai khat gol hang khat he aboi bi pha chon boy he je le ministry min sidi nang no na min sidi len na chi hon ta ta ani hona ka sol do he chi pressure chon ne ya chi hin zan dung video an si mun pastor on kho na thu cho ji a thot na he gol hang chapang khat sunga ka lu zin thu ka se te la chun di je hin na a ki se hin chin khunam sunga ka lu zin thu kan se zin pastor ho ka ko bin adi de in on kho ba hung nom pe ti kan a zo an sim nei le a ki se hi ti taw chu ka ti a ki na lo ve ti ai se ke ka ha mo lo ja che mi ho hin chin khunam ki phong kha poi ti pha ba chu pasal pa ki ti ai pi da nga chin khunam nan thiam ta ki na lo da no so a video chong viral la mi zo si lai muna thu su a zo wai ta ati ve ala ko purupa chu banga ta san lo chu pi da na ko purupa chu thu se sa chu ti ngai no mai ta he sang chu lung do num ta a khunu pi ho in phone ve ko purupa adem da me ko purupa thu se ata san ko purupa min video si me ti na mo cha nui li ka go ve kyong ka lunga ha hen ka ga chun ka nui na ka hi a kai li ven ka he ne zo cha pang cha video ta bi e ke ko ma mai
cha chun ki jong video khat reply ka bowling a video ta be na deu le ke ko ma mi hem na bol thua bai bala mi na khat wa video chan cha khat por wa sang phal jong thum ve lang na khian wa hi chu chu thila ma da nei po ya na ma thelo le ken na sei bi na nge tu kal bai bala mi ki khian ngai lo je su mi na ma ti wa he hai ta ja lu ngol the so bai bala mi ki khian pha bu ma bo chu le kha hin te na khat ngol te te na khian ta hi wen ka ti he ti sun ka ton po ni ai se mi ta pi se video ang cho bo ya kyong in thot kin ka va na kan wi za a video ta bia ta sang kan ni na ti le nan thot ni ka ti vin a mo za YouTube channel za la to okit ta vin ka sei lo na pin chu ko pru pa le lot siwa holding le amani no ya kun dinga ku kinam mi te thunun le vai hom da na e gial chu kapuna ka ti pa chu e pi ham mi a he thim lo ho chu ki cha the e ja chu kapuna nen ke chu ka boi ti e po ala ta chu ni ja chu tu su na pa thi ni ha ting le thagau gi lo ho ka man cha dan chu na ba sa vi nge ti so ta chu thagau gi lo chu thu sei chu khot kha jo ma thu zo lo bo zo ai bo chun hal be le hung dingang ki chom na lai chu asa ya ti ti chu e ho hi pa thin cha e hi win van ti ho hi ho vieng ho hi hi chi van ti ho kha yong cha ve ngam lo le i ho chu san ya senior le ta ba ma ma ni sa nga chu sa ta ho chi nui lang pi wa ti nen pa thin ka thang vai i ho the jang he lo i ki sa dan dan ka tham the yang lo pi chu ne na na mu ji ben YouTube ma hon ga le chun chi lo wa i ma ting le a gim dan dan na kha anin ka ki sei lo gang za lo a zo wa la ya ta san lo khat za ma ti chung jam yu chu lang ki su ma lang ana ki ho pe ba khat hai mang ta ti su na na ho khe lo wa ki za so yo ti la ma tham ni lo ra ki dan dan chu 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 ta pe la ya chu ki su hum de cha cha hu la la ya ho de zo no ma sang na ai ba nga la ho chu ai he chi chu satan na to chu i ho ki sa de ban mat de chu me satan he tu na ru ren pa so ho hungam lo na chu satan cha ki sa chu tu ha na mu ta chu la Jesus mình thăm tặng cái bé thì chúng mình kỳ sát ngày lâu bây giờ, cái hoa nuôi đang bé bao chú, cái tí đàn ông ngã chỉ tí hậu điều hầm na, thì à chú bắt thiên nên thiên phá lô bol guai hơn ra à hiền na, gal sung à chặt thế lo à thà ra tu na, à hồ hồ à mi tiệt của mặt chặt thế ta đâu, cái hoa bắt thiên à chặt thế ra, cái hoa hi chặt thế ra men, cái hoa bắt thiên chặt thiên này ra thiên rồi, cái hoa bắt thiên chặt thiên hết khăn thế na, thì mày ra thì hết khăn thế rồi cái gì. Tu na mi ching mi thim ki sa ho chun kum nga kum gu Bible ka simin ka sin do poi tiu so tu chunga me the ga lum de he Bible a ki ji lo pus pathin lo siwa la ko puru pa tari hi za ni la ka hen de ti ki ji lo pus ai ba nga Bible ai ba le pathin a thil sim la satan jong ha za mu sin na do jong chu gul hi chuna zop ta ki holding la zop ho pi ding a so jong chu satan hi chuna song zang zong ka pian sa de song zang zong ka yau sa sangan ham sa yong chu pathin ni chula idi sa ho loi he chang tui la khilu na idi san ma la ho lu lang ki le do chen hi chi pathin chu ho pathin ni chula hum pi ho hong sunga da ne la ki sia lu na je wal ngap lo wa alo na ji he lo pi wa hi chi pathin chu ho pathin ni chula tu nin he chu ho zo si chu pathin thil sim a khut su a hi za chu pathin an anup no na ta jong a zo la nga chu gal sa de ga lo le mi tha de na la hi be za chom so a bo na he chi satan ho cha za na to the he chu tu ni in adang chu example ding kha jong le kha men lo ki hal ding a hin ni thum ma sang hin a hong in za ni thum zo ting le kha men lo la nga ai ki jang langa hi nagal mi te kun ting a hin ni thumbo ki wa tai hi cha chu na ho mi li hi thi ding a hin taw na nei bin ne hi chi lung li chu na taw wa le na pathin ka lung a thai la ka hu do thei na pathin lo pi ki phun na dinga ata amona mana chala ya mi som thum kai ba hilaya mo lai taw le to la mo in sunga ma ka taw cho ni thum zo wa ga la ho ma chu report na ki mo chu adang ka he lo hilawang ka he hin ke o he dang chu mi li ki su kha khat cha thi lo achal pa nga me chawum loi khat pa chu pum pi na je ya chom khat chia zo hung tho ro ke na me thala ke na pang ki la thi
hiza gal hang khat gal kap khat chu zan ni la zin ngo thin la ya ahung zan gi vin ka dong vin na hile thilum dam chu ka het lowam lawang ka hepun mi liwang ka ki su kha vin ka thipo ve tis hiza na gal mi teu na phone dingin gal ki tak lai ta le mấy trăm nghìn năng ngày điều căn là tổ các ngày xả thế này vậy chứ cái phalam pum pum chun video call cả bol cái bên gal cam họ cho xuống nên là hình cả tàu bên cả hậu bị vào này mấy trăm ngón cặp tàu cái tiền cái sen à mấy trăm ngón giờ khát cặp đồ vào hết đấy à thi cho mi giờ thom vào đấy hết chứ cái họ nó tổ hết đấy tại gì ta à hà gạo cả la đồ vào là mua cái thạch tổ thế hết đấy nó bắt thiên bên nó họ là ngà na tong ding a ka bol thei sun iza naw he iza adiu he to thil si bol de pathin thagau di lo anu me na jang thei ya tis he chu ho bang cha pe au me bi du jong bo na ma he na ne lo ki so thei lo he a se bang chu ni va le mi thi chu jang huwa ken ambulance ho min ka ho vin me thei ni ki ho no na he no na ambulance ho min ka ho vin kal jong ka jang ki vin a hun bang ngam tare ya tis a chiu je ki pai pun ni thum ma sanga pathin an sei pa chu ei ne he sa pa chu a gui hun chu na a jong khat zo khanai lo he ti so ne hi in a sunu lang thu jong sei ki nin thi san lon ka ngai ngam poi tau ve na tin he chin ha chu mi li ka tau he pu hem lal to ke to ya pu to poi kai vam tarik som ni la bu mi zana hin ni di bo phat ka pe taw ra ti sun ka pomento na chung on ke ho si si mi di ham mi nga ham chu ka taw ve ka taw dai chu ni pho ta ben nam si pai pan ka cha pong ho ke pe ka tin ka chi de ta ka nam mi de thi san lun ka ngai ngam pe ka chi de he ti chi he na ti na khamin ka taw sai o chun na taw naw ka sang tai na ho lung le am ho lung ka the le ti ta thi san lung ding na ho thi san lung ding si cho mo thi sana ka hial de a jing ka pung go ma hunga chu pi sem ho sate le to la thi lung tam pi de a khumin cha se lo na ho sate in mai kha thi lung tam pi a yin chu na ho sate na na ki sel dio a mon na hung tha dio chu a mo ho zo lai ma na chu mi ma ma ti wa ho sate an chan dar so ke dio hilai ma ya thi lung cha tha liu de hetia cha se chu aga ki pan nai loi za chu nang ko mang ki sei the lo khat ko mang ki sei the ma za video chi ki kap ji cho ai chi ta ka chu taw na ki manga pakai kan nom poi de lang ching mi hing hi khat jong hing lo wa ka an di sa de ha ti a mo anam lam ka ti dam gal mi tiao ai chi pha na cha dang sang a cha lang ching phun de nga cha ka ngol lai ta ka sein galang ki chai la lang ching te ra plan khai so pi lo la kan up lo de ka ti chilai na he zan thum zan di mi piong ki kai do to ka zo im lo wa chila he ka ha ho ba ka ti be la ka chan be ka pha ai so a han chu ka thang to ma la kyong ka thang to ma ka pan he ni ha chu ni pisam tu zan he chai nai tai tin zan ba ro pung khat chanin dam tol he gin hin bu zan man hin he pu ps hin chele a hung a ki khom koi ku ham chun ka fo chi ka ke ma de ka kap khwa ke phone ka bol me hung do ta ki gi ta be iti di tam pang ta be iti e phone chu a tha be ko en chan e ho thon po a phone ke tha tin chele di be lai ata men na ki sa ke kap si e phone ke la ki that ke ji ha zo chun hitia kam pha no chun e pl sem ji ka chun mei jun e pi ta ata na mei bu la he phal bilai ta banga hi mei bol chu ata hiding he cha so am ho hi apem atiu sa adi cha sa wala bol lo dingin am ho hi mei bola mei juna da pu ada khanga ka pi do dio akem ka adu aluvum dunga mei changu ju bang ting kha cha cha thilo the ka ki pa san jing ka bang kha ki cho ma la chun ke chong wal ka bangin pakai nana to ni mu san tin ka kam mi o le pu ka chu ti ki pa he pa da se cha ta hiding he ti chu ka ki niam ta be he je chana ke ka to dan chu zan ang ki thok do ta ka chun mu jong kai mo po vin ai wangin ho pi ding koi ma cham ta pun koi ma cha to ka ki ho ta po vin ni khan nin nam si pa ho yu ke te hong vin he chlai chun sunu lang thu ka se na hen
ล้างจริงอ่ะประเทศนี้มีเตียไม่บุลฟัดทางเงินกับปุยด้วยตินตัวที่ขัดเบียมเลยห้องกันทีเลยเห็นแล้วจนล้างจริงงาจะปังเนียนนะเจ้าคนนี้ฟูนั่นละตอนเห็นว่าเป็นตั้งชี้เหตุคนนี้โอ้อามุโจสิจุกันมีพิวินิจุกวินกักิปาเบียเสเสจะตาหิกะเหตุตัวพัดจนกักิปาเบียเสมัวเสเฮโลดานเฮไม่บุลินดับก็สาวินไม่บุลินพิมพิเวทวินจุงว่าบันทีหัวตั้มปีกักไว้เยติจุไอเดียจานี่หอยจงภาษาละหงจุนไม่ดีนะบุลินนักการจนอาศิตั้มปีเมียทีฮิจว่าจะเกี่ยละจุนหุ่นจะว่าเสหิละจุนโจละมิกิเสยพายฮิดิวเห็นหุ่นมาสังอาเสหิโจไอ้จิตตาจะตามเลยที่มังอามุหัวจะก็เสพกินนะหอยจงกว่ามาจนจีป้าฟูเนี่ยนั่งเสพไม่จังตั้งปีเลี้ยงเด็กข้าเราอยู่เห็นลุงเล่มิทิวอะไรไอ้ตายปากไก่ยิ่งจะหิเป็นกันทีละมาอัปสาจนะเสพไม่ปีกันหอยแต่นั้นลูกค้าปีนี้ก็คงเลยส่งเขาก็กินหัวหุ่นก็ทุตายที่สุดนะข้าเป็นจริงกาจังหงสิก็ทุตายในเลยมีเขาได้ที่คนอินโดยินอีกคนละคนอากาศผ่าจากอับมินจะจนก็คงคิดเท่านั้นอีกการที่ต่างตาก็กินไม่เลยมันจะกระติกทีไอ้ที่จะเบียเสียจะมังทาวินอาทิตย์ทำยังเสียตาจุนะปะทินก็ทั้งว่าดันจุอีตาวน่างูไอ้ป่วยแค่หัวตาวน่ะเสียกระติป่วยกูกินน้ำปีตาวน่าปะทินไอ้สันปีว่าปักไก่ไอ้วิลน่าจะเต็มที่ไอ้ป่วยกระติจุแกจินคนลำจุนี่ยังตัดคอเราจุนะที่จะจินคนลำเขาหอยมัวต้องเอาไปจ้าต้องที่จะมีจวนใบหัวสอบนูอิมัดซาให้เราที่ตั้งโอ้โหป่วยก็กิบไปปะทินน่ะกำจังไอ้วิลน่าจะเต็มหินกระติเฮียจะดูน่าปะทินนี่ last warning หงบอลครับเกี่ยไล่ ministry สูมังนาดิ่งหิน reverend ขัดินกูละบอลิน ministry สูมังนาดิ่งหินmeeting อะโควิดปะทีนินอัมโหลามีขัดหูลิมปีนอามาจอนุบโลพานินสูมังนาดิ่งอบานาเซตะปุยทีกุยหิวก็เฮ็ดนายโลตายไอ้บ้าจะเฮ็ดเตะดิเตะเฮ็ดดีแต่บางอันเดี๋ยวน้องจะบ่น่าปะทีนักเอาจะไอ้เซปิวโจสุนัขละดิวที่โพสต์นุงนุปีหัวจะปังหัวตัวเป็นจีนคนนั้นทักเอาเงี้ยก็ปรูปะเงี้ยติดตัวเป็นตู้เนี่ยท่าวันที่เราก็สอนลิงอามิตาว่ามูดูจุดที่ตั้งกันสาดิวนั่นโฟนเดียวเฮ้ยไอ้เรื่องนี้ท่านกันเนี่ยใจว่าเฮ้ยเกี่ยวกับเห็นกูที่กังเอาตาสุดที่แล้วสอนเดียวก็ติวเลยจานละงากูหงตาสุดว่าอันหากูดันรู้สึกว่าเอาเมอาเซียงกี่ตัวเลยเห็นนู่นปีที่ทำเห็นปุยที่ทำตาอินจุดที่ตัวก็เสพนุ่มเราจะกันลงหางอามินจะเป็นไอเดียมัวไอเดียเราจะคิดเสียดังนั่นหัวทักกำดาวให้กิจละกันลงอามาไอลุงทิมเสียผ่านมาจ้ะนั่นไอลุงทิมเสียจ้ะนั่นหัวทักใจดึงอากันสวนเลยกิจดีที่แต่มาฟูดีดันนะก็ปีนาเวก็วิลนาเวเมื่อจีนนั่นมูลจะเป็นนั่นท้าวมันกิดังนั่นสาวินเฮลังอาก็โอ้ให้พิจารณาเดี๋ยวพมาทิตาสไอ้บางอ่ะมีอะไรจีนมูใจจะแสดงไงเนี่ยเดี๋ยวคิดทุ่มอาจีกูปรูเขาบุ้งสุงอาเหตุดิ้งตาเลี้ยข้าข้อปุยที่ส่งเลยตัวนี้น่าตาสันขัดเลนิจาลาปะกายนี่ก็มัวหัวอินน้ำมัวหัวเอเวียนเป็นหินนังจาลหินปะเทนกระทั่งวันเลยตัวนี้นิจาลุ้นตามินิสทรีเลยนิจาลุ้นตาปะเทนทัศน์หินจาลาเกี่ยมีนานักเดียมนาวเลยนักเสียสินั่นเลยปะเทนไตตัวมนำขาเลยปะเทนยังไงดำกันทุ่มินตัวนักโจลเฮล่าเจสุเลยอะหงอาเดมหัวจูเลี้ยงหัวจุงทุตันหัวจูเลี้ยงหัวเลี้ยงขัดทีมหัวมิจิงมิทีมหัวงั้นเลยเป็นเจสุตาสันเลยหัวจูตัวนี้จันเนี่ยลูกสาวว่าเกี่ยวงวยจิหัวจูนตาสันวินอามหันวังปะเทนฮิตยาเฮวินบองบูทีมหัวบองว่าหันจังตาสันวินไอ้ว่ามิจิงมิทีมหัวตาสันปนกิดังเลยตัวน่าปะไก่น่ะกำจังเอวิลนาวจงมิจิงมิทีมหัวดิ่งเฮียดหาสันเทวดาจินหัวดิ่งจงหันกุยมาจ่าไว้มัวปกเตอาจีจูอามาเฮียโลจ้าจูอาเดมหินมีมอลปิน ABC hello นู่นเลย hello ป้าเอ้ยนี่เฮียจิลจีอาจูประเทศนี้ทางวาดเฮียจูตัวเนี่ยอาเซ่เซ่อยู่ถ้าเขาโปโก้ปรูปาโลสิบะหกใต้ทีเดียวจูอีหัวโลดันจูอาจจะว่าลุงยาลุงสีเซ่ตัวสาวจูน้ำมูวานะเท่านุ่มหลงอามัวพัดมัวนั่งกันกิเสจจูนะคะก็หูหิงยันนับประเทศนุก็ให้ตีเราเบียดที่สุดอาชิลบอลโลนิฮุงกาบวินนิฮุงทัดวินอาจารย์จูมีนี่บอลจ่าเลยแม่ตากินโนจูอามัวนั่นโตให้จูเฮียจะดูนี่
ka gel to chale mi hinga ma chun a ha sa ji tho na mi yo si hil chin di jong ha sa in chule mi yo si min pat de anom pen ama za video sim thu kan se le pastor pa min kan pa na hin ka za in ka respect in tu ni chanin ama do na le dam na nang thu ka se ka pon ama nei dem na le pathin dam nan video na chan hin sim jong le phula ding pathin min kin wang ha ima chan ka gyal di pon la min kan pan khan chong chu ki pal na nei po tin pathin minin ha chi chu na na mu su ke ji wa chu sim ko hab na ti di wa chu kan se do thu hin tu na hong kal song ho zo si chong a ki pa thu ka sen pathin ka thang va in he chi chu na bi ta na mu we tan koi ma sa ni ho pu vin ta do ki ta san pu vin a ki sa mi thu min kha long zam tan ni chu a ki si ha ne ti vin he chi chu na la ye he na ball thu le acting la ke sim thum lo i mi ta i mu chu pathin e ngai ru na e vil na ki chi ta he the ve lin kan se do no min oi pu thang la jong an se ta ke lo ye pu thang lin se ka ball the hanam pon tun jong min hi mi zakhat lang thing na min hong ke pe tan i sa te naw te counseling pai mo ma a la hu hing na ngai cham le lai hap ta si a ta ki bol a sai ha ma git ve na da mai tan gal sunga ba la mi za thum za li ti hin na he cha chu counseling ki bol jinga hin i sai naw te counseling ana za sa no mai le lai reception ha min na hong pe dio a phone number na hong pe dio a phat hin ni ti la hong ki ko la he cha chu cha te chu counseling ki bol hin he chu nu te pa te hong taw na man khom nom a le piam jong la hung jing u hitin i bol cha vin taw khom jing u tin tu na nei tao pi bang bang vin khunung chan jong nin tao pi jing ti chu pakai mina kan se do hi han lang i bon chan la sa kho motin la kha lung lu tan sa kho motin i bon chan tao khom na neu te chu sun ri min pathi nei ho pi vin tu ni ha sat tan hoi kyang tan noi vai hum koi pi wa i chu pha di wa neu cha khana hian na mu chu na o pathin tham wa te satan sanga lin su hi be ti chu i phachin ta vin i bon chan la sa kho motin tao kho motin tao chai na che ke man hin nei ka ting mai la ma jong i se banga i bol thesen so no hagao mang man ding in ha go ni ki gu te helai muna go puru le lor siwa ho be ti he ki pa de he thi te sei ta po te ti chu pa kai mina kan ti nam he no nga pan da phalin sa mo bin lang John si ki hatta ke amang sa e holdo tai e holdo vitson tun kamuta hitsun ki kinzi e hile Gimheso na akon kay ma Heso na akon kay ma Dun so cha kahitay Hindi chun ay hinpuy hoyle Chun ay hinpuy Dun zong inay hudi
sang song sang za chun ku sang som sang ni banga em zing ding tun so ta ki pala sadi va choi zin handam pu sin andam pu bon sam dau de ni na samsa nang ma ka hin ho khom na wa sunglam pulamai subai the te to nei chom khanimen nang man na tin bang bangin tu ni zan ting le van til gi lo ka za ho chu ki che hi win na noi wa he ka he na he ti ju ba sa na hin na ta san cha te nei ba sa win ka ki pa ve ke ho gel hin mi hing lung ge thil sin zo si ha bona pan nom cha ka si me he na ti tunin zong satan dia bol gi lo ho na hian tu ma gal bol go ho na min na kan cha gal bol thelo na koi na chunga ki pa thu ka se ve ta san cha den ka kyang ta noi wa chu phasa hi vet sa na le ka thu noi ba me ti vet sa na ka noi wa nan ko ya alung gel hoi lo ho ati lo ho a phat mo na to gon ho kam chang ta nan ki phun do sa chen ka ki pa ve lo pi na hong changin lang
tu ni zanin zo zo si he khan the na ka nei ta zebin mi tam pi jong lung na wa tan te ka ki pa ve pakai boy na thagaw hilo lung no lung zin na thagaw hilo he khan the na la cham na la ki pa na thagaw pathin nang kan nei ve he je chu nang ma kam bem bem kan thang wa thei ve a hung zo si phat thei bu nang ta sa thagaw in wang po in lam tu zan chom cha nang ka ba choi naw le na thil lo pi na to nei mu sa na chung wa ki pa thu ka se be mai la mana pui hoi na ngai cha iza kai na thu ding in thang van na khona ki hanin hat chung pakai jesu minin ka hung tau ve amen ni pi zo si mang thau te to the the yo to na lai vi tin kho poi cha teo minati chu ei ho min zo ji utin adi nu le pa te ho zong piang tha lo ke chun tu ni la en ji thei zong le han ji lang le ong ji the hen e meno ki ji pha lo le chun alo thei lo wa phone ki bol de ya chu counseling a chu i zong thei di wa chu ki se e chu ki le ho pungin kem kurse di bon le pat so ta lonin sumna pai tak ta sena ija chu kurse di bon la counseling ki bol in tunin chadai mana he pat si ta banga pathen ingan si lao thaga ti hoi tabang pathin thoi ke bang thei dinga hin po dam nei piu pa pathin thang ba nei pe vin suna hong lo tu ni ha hong tha ium deu ba ha tun sunin ka hong pon tun ha ka hong hei ti si sin kha ve ko ka dom te deu te pa kai minen atam zo hi kit ta ve hei a so hil chin na neo khanam lo le e bui deu kata sanji wa chen neo cha hil chin na khan nei no mo he chin lo wa hela hong zia nung hun ting le thua hi lo lo wa ekinung le pau ko ipiha pathin thu machal sa helobin asuno phai de pangji vin na hunga la hai ten lungil ten taw na pumin athu chin ding gu in panana la so keutin nunga golam kham tha ho jang ipiham thanuk man mai me ham na gel bo te chlai he el tol ham piam phat thanuk sia yong kha ding se ti za no mi sa vin he chu hi lo ding he ade din i phat haw le i bui na haw tu i din mun haw he thil dang phat na ki man san haw ki bang lo he le he ti tu ne ha tha he saw jang le tim na kan ne hin tin azo in jong hil sin da neo khat lam kai han nei ta vin tu ka la he chan thu phonum lo no a he zan ha ki dang ta pa kai na ka vil na na o ma hin he di chun ata san ko ti ma lom lam kai za nam pat pa se reverend ho zaw na na ki ko vin pathin thu phun su tu nia he pungni chan chan se pi wa kilhan ding point ni ai pi o hin tu chung gal he ka ko na nei vin gal he poi ka ko na nei he vin ai bangen ka ko na ho he na ta san the po vin hi chan ge gal khan din pi wa na galo ka do pi jang na he tho vin ai bangen ka ko na o he iman ne gel po vin tot nu na nei gam ta ve ti hin pakai la gau thu phung chun hey asu ang ho ko ma sa ka te thu pi na nei ki na zan ha asu i mu thei lo je na he zan pung ni pung thum langa he ang si ka ki khan no he ya su a thung za si i mu thei ta lo i mu ji ke ta lo na ji su tu nia he isu pel kha ba pathin thakau i ki su no kha ba e nung ngat kha ba le na ga lu he no na ki do de wai tai ti he tu chan kan do pi na he vin tu chan kan pui hoi na he vin ati ma bang ga belo chun tu sani ga lo he pathian za la jang khai than he he as aman in da la kha ba le nang mo na ga lo nan ki do ding he ti lai pa ki ngai ngam lo he na ta la pathin i da kha diu he koi ma sa ki nom lo he in he sun na ki than diu he gam ma ding bo win na lungu na lo na thau na seng bo win gambo na bui pivin ka ko na pa hen he thim thei ta povin na sang the povin tot na na nei gam ta vin hi ja chu tu ne he gam na ke than tiu ham ke ma zo na ke than tiu ham tia he si option ni he hong pi he chi ki than ding al se tu ni chan si pi vin pathian jan tu sunin mi tan pi i hong khom vin hau sau pa hau na cha sta le nam lam kai
cho nên mi pi họ rằng thấy chân năm ngày luôn là ra lại không khó một viên là ra phát chân số đến phát thiên thằng cao thiên số na hết sẽ lại thu bùng chú thu ai bùn biểu chú phát thiên thằng cao ama ta không hề thì ama sát tai hết đi vào căn sẽ hết sao để ama tu chú mà hết lại muốn à inamu các câu hi tia thu hung phong bên hi adang hi lovin phát thiên thằng cao hề thì hi ama sát bên na in hết đi viên kịp na hết sát na căn này hiện tin phát thiên thằng cao xuân inamu aman thay đình hi ai giá phát thiên thằng cao in ít câu và ít hung vil nào hi sitting le episia ka van til kilo ho ati sunin tu ni ha ting la hen van til kilo ho ka van til kilo ho se ke si me hi thil zo se ke si me ba na ka thua nung dinga ka si me he ti ya se tu chunga ka van til kilo ho kan sa den na lungu a boyjin aza za ne na kini luvin na ki demo vin ka thu ho he tot num na le ke de na namangam ta ve nên hiểu chưa thì ra số thì chỉ bàn chỉ kilo hoàng hi cái thu nuôi à mà hiện tu chung mà hi họ rằng hi căn mình sa này gì họ số tu ni họ hen họ tạo không kịp phong nên hi thì số là thuốc biển này hi thì số quay tao bên nôm lại hay chuyện nôm họ đâu xí nông thiếu hi thì số là thuốc biển này số là bắt thiên là cao viên nên họ là bàn chỉ kilo cái giá họ căn sỏi để hết thì số căn sỏi để nghe hết chỉ hết chỉ là một nôm họ đâu chỉ là nông thiếu hết thì là và thiên gia đình mi ra hết nôm bằng một nôm bị hung tả viên ông họ đâu chỉ chung ngày ông cái bà thu cần xây ta lại hết khăn điều chứ ai in sol hi ít bát hi nó hi đi ba này hết điều hết ta lại hết lại muốn là hi chỉ là đèn họ ai là van chỉ cái lầu họ cho câu bưu leng ấy thì họ xuân áo mò hay in năm mùa hung villa áo mò hay in năm van này thì là hung xìa ai là thu hung một ván mòn ít phát nên đi gà lo hung tàu mòn hung cầu thì lâu hết bát hi nên hung cầu nào hết àจะปฏิเนอมอฮีอีปีที่อันมันซาโจติงเลยเฮลจิตนั่นสอมหัวตานั่นกินเองเต็นซองเลยเฮียจะอีปีพิธากาวทำนั่นตรงตีเป็นสูอาบุยอินอมข้าวเลยอีบุยนั่นเราเดี๋ยวเฮลจิตนั่นกันเนี่ยมาสันเหอาโจละคิดใจมันนั่นอมเทียวอาโจละกัดจีนที่ละหัวเหกูบรูป้าเหที่ละเลี้ยงป้าเหอาหูเวอาชุดเดียร์กันนั่นเนี่ยตีกิดเดี๋ยวอยากจะเฮลจิตนั่นกันเนี่ยตัวองฮีอันนู้นละก็เขาหน่อยแต่ที่ไงโบตัวห้องดิ่งฮีชิดาเลงห่อประเทศซึ่งก็บานจิลกิโลห่อเหตุน่ะบานจิลกิโลห่อจะกันสอนเลยตู้สมาเฮอโมญี่ปุ่นตรงนี้รู้ตรงนั้นเซนาเวนตินกี่ห่อก็ปั่นว่าเลยนะห่อละงาก็ปั่นโลที่เหตุอยู่โซนักการมีเตียวละงาก็ปั่นที่เหตุโซเอพิซินัมติละอโมดิ่งอปทีโนก็เหตุโซอปทีโนอโมอิโฮเหอโมปทีนก็เห็นcái họ họ là ngà bằng đình cái hiện ai bằng à thì chỉ họ là các phần điều số họ là các phần nghe vào là hết slide tung nhong hết số là nó giảm điều vụt vai số để tay thì số hết chỉ số nó bật hiện vin à hết chỉ số bằng thế lâu thì ngài ấy hiện tổng mô hết gì hết bật hiện đi ta bật hiện hình sinh hạt sung nung bật hiện đi ta nó kiểu khảo hi mi vàng phá năm vàng phá này về ở thì hiện cái bảo tê bật hiệnประเทศหิงซิ่งดีตายหัวขาดสิเว้นจีอีหัวอีประเทศหิงซิ่งดีตาฮัดซุนุงอีประเทศนู้นส่วนเฮ้ยจีอีกาลมีแต่อาหัวอีประเทศนู้นส่วนอาเห็นตัวไม่ตายอีเฮ็ดเทียมเทว่าเฮ้ยจีอาเห็นหัวสูตัวเนี่ยเฮ้นาอัตโตสาหัมอีพิเศษอาเห็นหัมตีหัวเฮ้ที่เราตั้งปีหัวที่เราที่เราพาบอลป้าเฮ้อาเฮ็ดทีมเราอินน้ำสุ่มว่าตั้งปีอมตันกินฮิลโบตั้มน่าสู้ตายอาบังไล่ห้องสูที่เราวินาเกลเต้นเฮียจะตุนิไล่ฮิลจิตน่าอมตะในดิ่งอ่ะปะทีนินอมตะอันสอนเฮที่ปัสสุอันนี้ทีมหลงฮิลจิตนักกันเนี่ยเฮทีมที่น่าบ้าโมจะไล่กัดบุยยุ่งว่าเลยกี่ตัวจริงเที่ยวเห็นนะบุยสาลุงโนพาให้ทีมหลวงปะทีนหัวอันโนพาสร้างเอาจะไล่ให้จีนบุยเที่ยวมาเลยกี่ตัวจริงเที่ยวเห็นสุนัขห้องวิลูจูประเทศละก็อามาตายเห็นยันหาเลยวันที่กิโลก็จะหอกันสอลดิ้งเฮอดีหอจะตัวให้อันสอลเฮอันสอลตัวห้องที่พูดิ้งเฮที่ละเดมหออีกอันมีเตียนอ้าวหอจะเฮยิ่งสักเวลากันเสกินเห็นตินเอพิจาห้องที่สอลเฮวหัม
itabang bang hiu ham ti so am ho kam chang ta ki phun na ku na ta ina ngai tha deu he he thiam thi nau chana ki pa me hai ta he ekido chil che cha wa ek hil chin cha cha lo la thu ano pha ta na aboi ten abang khat se la hong la hai thiam sial da na o nung thun phan le a khu ti a khati tia sei sa ge yong kin he he chlai ka chu ka he thiam thei tai ka boi ta poi ti si je dom kin o te lung no pha am de se je na a khu te lai e he thiam thei su ke ti nai sa la na không thấy tầm hả hệ nghe nè em là một cái sản lô điếu tu suna không họ chân thì hết chín về điếu hiện ở dưới số bắt hiện hình cái họ thì atsa a ngai lut athil siam la chung num pina ka sim na he tivin na ei tivin hia chu katsa umana umuwa kathupi bangana umting le he chi ban thil ki lo ho hagau bu ho satan ho amo he no ho thuno ya de bo ve ti so tu na iki sa no wa amo thu chwa e amo noi da na yum pau he pathin sa hi lamo pathin sa hi na ba yum thei lo jiu hi suna hong sa si chu khat ve het no ba men khat ve ga dam te deu te suna hong sa si ake hi di da no he na he nge ke pa me ai tan thu na ngai o te aki cha na mo ve ti ke man ka he aki cha na mo ve ti aki sa na mo ha man ki cha hi bo pathian sa te hi ve bon sa ven ka he su ke ye tu nin kan nuk ka da ki bangan na pathin vin ka hi nau ki phung dinga no ko ma in sol lo he ti pathin thang vai no man na pathin vin in sol lo he ti cha ai ta na ngai o ti ki ho din imane he po ve ti cái họ ấy hậu tiền là tiền đi nó hỏi mà khăm này bù về thì cái nó bắt đầu nó bắt đi nó nằm bia cái bàn bia đó cái nó bắt đầu in số này cái nó cái đào vào nó bắt hiện mình in số rồi hệ anh đi hệ bàn bia đó nó bàn bia đi ngà cái nụ cái đào vào nó bắt hiện mình nó làm ra bàn bia đi ngà in số rồi hệ thì nó bắt hiện mình ấy hiện gì nghe thì hệ Hallelujah, chế bát thiên nó hiện ra nó hết. Hallelujah. Nên là mình, Giêsu mình
chỉ cái hiện họ gì số mình cần thằng về hallelujah thì đi ăn số ít phát hiện mình hay hiện hay gì số mình cái thằng hallelujah cái hiện đó nó đang invest sát tàu chứ na anh ta sẵn làว่าkhông về thăm mẹ không dòng nó về thì cái này mi thu mau mẹ anh ta sẵn lộ về thăm mẹ không mi thu mau mẹ thì nên khỏi sao vậy mi thu mau mẹ hiện số lo vậy nay thăm sao vậy anh ta sẵn lộ mẹ nếu không thăm sao vậy thì coi ta bằng anh ta sẵn lộ cái gì ball thu hiện số lo vậy thì nó ta sẵn lộ mà nó không bắt tiếp theo thì này ông thăm bắt tiếp nôm thì chỉ cái ta sang bôi rồi thì tiêu mà là mi thùng ta bằng mẹ tiền nếu không thăm sao vậy thì nó không thăm theo thì kỹ sao vậy không thăm ngầm lâu nè kỹ sao vậy này bằng nó ta sẵn đi bố về thì kỹ này in số vậy kitsa vào về ta sẵn lối bằng kitsa kiện luôn nè cái màn cái hệ anh ta sẵn thì bố với này bằng kitsa về thì kia đến ấy nghe mà họ thua hiện tại anh ta sẵn lô họ rằng không ngủ ngay gì nó không ngủ ngay thì đã này anh ta sẵn lô họ chứ cái hệ thì hiện thì không chỉ là ngày không dính thiếu hệ cái ta sang bôi tiêm là không thể hệ chỉ là ngày không bắt tiếp thể thì này hệ mình những cái xel đó về anh cái xel đó về thì hay cái này mi khát lên ni ở ta san lâu dòng lấy bị chết thì ta IPCA chỉ lấy một là các phát hiện viên nóng hẹn hoàn thì họ dòng cái hẹn nông về không một ngày mi khát qua không ngày lung thì mà bằng các mũi lung thì mà bằng trả khẽ khát không đá này không ngày thì nó không thấy thì hắm ta sẵn thấy luôn các ta sang bôi lung thì mà bằng trả khẽ không ngày thì kita bảo lên cái xe mang nghe kamu kita bảo lên cái xe mang nghe kamu thì kamu các cô đi hè các cô thế hè thì này
alung thima ki cha nan zo tai ki cha na chu ata san na he tai ki cha thea la chen ata san ti na he ti ata san lo la chen ki cha lo di ti na he na ki cha thea la chen ata san ti na he ti he lo hamคนที่เล่ APCI จะไล่มุนากับประเทศวินนั่นแห่นะครับที่เขาต้องกระเฮ็ดโนโมเฮที่จะให้กิจแต่ในสี่ปีวินังคนที่โลแหละอบุยให้ทีมโลตั้งปีกับอมเวนขัดปะปังเงอัตสันโลปะจังมีขัดปะเสืออัตสันโลเจออัปปังเงอลุงที่มาปังอินทำสาวินอารมณ์ที่มาปังอาก็ตาสันเทปุยที่ปาสูยังทำสาวินนั่นดีอินทำสาวินจะลังให้น่าจวนต่อเดียวเหตุดีอินทำสาวินห้องงำโลจะละห้องดอกโลพี่เห็นไหมไล่น่าจวนต่อเดียวเหตุเขาเห็นเราว่าทุดิฮังบอยดิอินพามาสังกัดทุดิเหตุพามาทุดิงเหตุดีพามาสังกัดทุดิงน่าจวนต่อทอเดียวเหตุจะลังอาพอดีห้องงำโลเลยจิตตาตาห้องงำโลจะตาสันติให้เราเดียมนักเขาเขาสิมเซียนโลนัดดีนสไลมุนาเกี่ยวหมูคำโลนัดดีนเกี่ยวละอาเป็นตาให้จันยาน้ำเกลือให้EPCอาสไลมุนาน้ำเกลือน้ำเกี่ยวให้ไอ้กิเซียลมังไตไอ้กิซาบาเลกิเซียลมังกินดานัยดิจนมีตั้งปีกับน้ำสงาบุยนะเฮเทเลเลียงห่อไอ้โดนแหละห้องหลูปีละห้องงำลูกเห็นไหมห้องหมดเลยอาทุกี่ตัวนี่ไงนี่ไงห้องงำลูกไอ้ไตอากิสไตอากิจัดทีแล้วตาสันมาทีนะให้เราได้โอ้ยKagaman ni solta ven. Laya kam nompoy. Chalay mo na na ako makinyaw sa akam nompoy. Kagaman ni solta ven. Kaya ang gamsom na gamsigya liyang vai pukat kahi. Chalai nó họ nêu sa tham sa mi de ko ma ka nom pui nei solta ven kyong ka chi nom tai chi ta nge hi chi chu ka pathi no khuna na he vin kyon ema cha tha nei na ka nei po vin pathin tu sa dung zua no mu ngai he non thu nei piu la ka chi the he chỉ cho bát thiên nó phật lâu cho bát thiên khôn nào mày bát thiên uống mình nó gì ta có nó điều
cho hi này là nó có mà không bù nghề ấy hồ hồ thì nó xìm khăm giống này bù về cái ông công nó mới là liền khát cái gì mi tiền hòn ấy hồ hòn Janel sim xiên lâu hi về nó hỏi lại muốn á câu hi câu nôm bụi cái chỉ nôm tài nay sol ta về nay sol ta về các bác sĩ mình đã hiện nó hiện hỏi van til khát hông nghe van til khát hông nghe thì Hallelujah bác thiền thắng văn hả amo se ho bon na ngai diu heti van tilin koi se no ko ma ke ho thu bo chon ding na pathin min in pi do hi bo ve hallelujah nói 이만의 이 부분, 이만의 이 부분, 버티는 현지야, 버티려고 해보면 pathin thang van hal la ke ho ding in man hi bo ve pathin van tilin ei hen ji wa chat thei wa kai bo ve tiu he pathin van til khan he ke ho zo si sa nga hat zo he ti pathin thang van ke ho chunga tha nei ve ti he amen ke ho na mo chunga tha ka nei bu ve na pathin dei banga na chon wa na ting le na ho chunga jong tha ka nei bu ve ti he ipiya satanin kichim dai nei thiwam ti le pathin cha pathin dei bangai chon lo ting le I chung wa tha nei ti na he 진짜 너 판티로이 너무 아차데 페푸드가 버티니 안 손세보 ji chu pathinin na ho acha te veng tuk dinga avan til honan sol pi ji wai bo ve ti he no he nei la ka da ha de nei ta ve ki a din ma sa nei pu ve ti pathin van tilin I hen ji wa chi theilo chat theilo ka he ve ti he ipisia pathin van tilin slai mun an hen no ham ti ang ka he nom ve Toma
其实题目，弄老真啥路边啊？叫我现在红布vingi，那个pom皮话外布林边巴上给满他呢那个毕业不会的是，还是阿说给阿么好啷个卡pana嘞？你种那点路丢下的，你种顶部分那的。那大老板，那上街那地方，那干那地方那个。chỉ là đồng trong hiện nó giảm chế và nó cả nó tiếng muốn nói bộ về thì nó thích sản nó chụp nó tiếng muốn nói bộ về thì amen hệ chỉ chú nó bật hiện về hệ gì àท่านnày nó yêu sĩ cho lạ bia nó họ chung cho quay hệ tài thì hallelujah cái hoàn thác cái này tập bộ về gì chứ cái hoàn thác cái này tập bộ về gì chứ cái hoàn sang à hát rồi bắt thiên văn tiền hoàn ấy ngã dừng về thì hallelujahท่านnày nó cái này bộ về à mà họ khát tổ cái họ carbon vào cái din tiệt thì bù về thì à mà họ khát dòng cái họ tự tiệt tiếng hay bôi mấy vàng phá này về thì cái gì hả cái họ thì nói chung amen dunia na pathin he ke hoding along pathin he ye hallelujah avanti khat sum kyo bon ka ki de pithi pu avantil khat tang ka kidin te thei pu ve ke on tha ka nei pu ve nagal mi tiao ki gong na lai ye amo la ka pangol lang ai banga tu ni na mon e hol mo ta ve ti pathian thak ban man amo la ka pangol ni ni zam ding po vin na te ti selain mun zong hen nanti sanu lun nanti munai bovet ye oh chỉ có tổ bồn họ chân là bát thiên về này hen phan na avan til khane ni hung hen toman ho ko ma hung koi he ye bát thiên thang ban na đó chỉ PCA bát thiên nên anh hiện tom hon tỷ số gì sự hiện tàu chân à bằng thế lâu đi ngà chặt thế lâu đi ngà bát thiên nó bàn tỷ họ hiện tom sa he mấy vàng phá này về nó hậu bát thiên nó he và nơi lấy sự bảo vệ lovin cái họ đi ngà trong bát thiên nó he amen
알로비 어, 찬디고 까이세 어, 게요도 티다모나 불려디티 게요는 게는 이봐요 어. ประเทศซาเตนนัจันดิวโกคูกะเองโอเสียดีอะเราปีบาเลนประเทศนัจันดิวโกโลดิ้งนับปิวคูกะหอกะเองโอเสียเฮียสุทีนมุนากิฮันปีดิ้งอากิหอเฮกะเองโอเสียเฮดีเฮทีนมุนากิฮันปีดิ้งกะตีเนเฮเวดีเฮ那好上人，给好给满万门嘿，安诺南那好上人，个嘿做哎啲嘿，啊是做，万门那个，给马上，老比达，ปะทีนินเอ็นซีไม่บวเวเฮจิมุนคูกระดาษผ่านินเกยหอเฮจิเลยสิเฮวานมุนละกะจังตะปูวินเฮจิเลยสิเฮทุเนียละอาปะทินชาเตหอสุมังอาทีนมุนาเกยหอโตลูดปีดิ้งตีจูเกยหอกุนทุปีปีนให้ตายเฮจิจิจุนเกยหอเฮจิเลยสีนาจงเฮทุนเอนักเนยโอเฮอะหินปะทินลุงเดียจอนหอปะทินซาติหอจุงินอิมัวกะเบลกะบอลเทปูเวอะมหอกูอะมหอกะกิปัลสานมดิสนเวอะหินปะทินวันติลินอะเวียนจิอวินเกหอนอิมาทาคะเนปูเวอิมากบอลที่ปูเวปะทินดีบังอาจวนหัวจุงอัทากันในปูเวที่เฮกิเมลซิอุตีอามอก็เก็บปัลลูกสาดิงหัวกระทันุนปีโนเฮติกินไอ้วางินปะไกปะทินวันติลินอาเวียนซีวินอิมากะโลที่ปูเวที่เฮเกฮอนนังหอจุงาซาอุมานาอุมเตียงหมดเลยท่ากันในปูเวทูจงกันในปูเวอาจิจูจุมนุงเป็นปะทินนับปะทินุฮีเกี่ยวกับงาจงปะทินฮีเฮจิจิจุนอาจารย์เตนังหออาจารย์บังอานาอุมติงเลยเกี่ยวนัดจุ่มบ่ทุนเอดิงนับปะทีนุนไอ้พัลปูเวไม่วางผ่านให้เววานมุนนัดจันดิวไม่วางผ่านให้เวประเทศแห่งสิ่งดีตาในเกี่ยวเขาไม่วางผ่านให้เวอาจจะวันมุนจงนัดจันดิววันมุนาประเทศโกลูดิ้งนหอนให้เวที่เฮอยากจะประเทศซาอุมานาอุมติงอุเล่เกี่ยวนัดจุ่มวัดท้ายมาขณีเทปูเวที่เฮ
gal mi tiêu đây sang ghế chứ buồn nên nhiều hâm mộ cái hết thì tiêu hâm na pathin min in sei sa hi hislai mona ho ata san ho mi wang phan hi ve van mun loading nahi ve na ho chungin keiman tha ka nei pui aji chu nang ho cha nahi bin ke ho avantil sol lea zen lea pang ka hi bo ve na ho cha nahi bin ke ho hi avantil ho zen lea pang ho ka hi bo ve adim lai lai na bial jing oi ti na gal mi tiêu ahong ko no ve khoi langa na gal mi tiêu ahong ko no ve hong tam ko no hom atam ve chi chui pi ti di na bôi thì nhắm ho sang in nắp patino van chi ho tâm rồi hallelujah nagal mi tiêu tâm pi hong ko ne ai và cái nó ho viên tiếng nắp patino ho sang tâm rồi van chi ho na koi pi na ve ti patin thang pa na su bôi thì có dính về aki zoom han thò về thằng to mà không cuốn gì bổ về hin thuần tiếng một lệ aki alu to bằng lo vin aki nung liên gì tả về amen hichiku na pathin van tilin pi na phatchin na hi hallelujah nagampum piwa vai pupa kasu zuma hi cái hồ bô là hè ăn ngọ lâu đấy thì chỉ sang á zoom na họ zo sang zo à đồ cái tiếng hè na năm piu na mi cái hồ cái thà đàn lẽ apol đàn sumova na patino alung thei pui chỉ chun cái hồ akinep piu apathin hồ cái hồ mama na pathinun ai man sawa nam ho khut da jong in lawa am ho khut ta azum na diu le
van noi he na subsi da chan na di wa ke ho ei zau wa to thang na ani pat ta wa ka kai do a am ho zum na ding chu am ho khut ta kala to he ke ma bo lai bu ve na ho bo lai pui khát chan he pha po ve ke man ka he ke ma bo lai bu ve na ho khut na bo lo hi le he chana he imacha bol do pu vinati na thim na thu jong na sei do ngam pu ve sei jong na sei do chin the pu ve he chi ji chun na ho khut na kun hi lovin ke man am ho khut ta ka kai do am ho zum na dingin van noyin a het dingin ka kai do am ho khut ta ka su zum hi ke ma bol hi chi ba na hi anga lo le chi sa nga sang zo azum naw le amol pho naw anga jingi a bol zo si ba ki paluwa so de di wo hi ji chu ke ho amo lama ka pan pi thei ta po ve ke ho pan pi thei a ke ho pan pi thei na tha ka nei ta po ve ji chu na pa thi nun na ho langa pang dinga ei hen toma in ko hi tai ke wan ka nei na ka nei ta po ve mi wang pha nei ve ke ho pangulan tu chana hi chalai mo na jong hi khat sa ta po vinati nagal mi teo nuk chet na ding mun ai ta po ve na thi sanu lon na ding el tola anui na diu mun ai po ve he chi chu na pathi non a he chin cho hi ne de no langa pang pu bi ngi hi cho chapet na pathin min a he ji a kanup ka daw ki banga in hen to ma na ho lang zo apang dinga in so lo he tai ki nam ho na kinil boy ve hi chi thil hi so thei ding ham in ke ho jong hi na pathi no to kidin te thei dinga nei ge lo ve ke ho hi ka hi po ve na pathi ni vin a khot su a thil sim van jil gi lo ka hi bo ve ama to na pathi no to kidin te pi thei na ding tha nhiều khoản dòng cái này bổ về cái gì chứ cái hồ chung á isa kaya thân ấy thì bổ về cái hồ vạn Monaco na cái nọ là hồ không cái nọ là căn cái nọ thảo
Kaung kin no ha ni wa jong chu na pathin nun ke ho ding a jong pathin nei bu ve ama to kidin te pia tilsim ima chaam poi azi chu ke ho van til ki lo ho jing jong achunga amai jong ka vengam po ve awa jong ka vengam po ve azi chu pathin chu ke ho jong ei sim pau pathin he bo ve he chinia van mun ka chan diu jong ka chan lo diu jong ka ki het ta ve lấy sit ka chan diu jong ka ki no ha diu jong ka he ma sa ta ve he chiwa in no ha ho chu na pathin wai poi na pathin no te ki din te pi the ka hi poi avan til tha gal hang Michael Van Tilin no thai bo ge in no hai bo ve na patino ke ho ding a jong pathi ne hi chil siam zo si ama kon lo am poi ama sim lo ma am poi chil sim ama kon lo chu ima sim am poi pathin sa te ne he ve mi wang pha ne he ve pathin henge tilsim ima pathinanga dingam koima ampoi ima cha jang ampoi azi chu pathin chu pathin hi ahin nang ho mi wang pha ne ve pathin sa te ne ta ve nge ke che pa ve ke hon và nơi này sự rằng hết cái hòn giống cái đầy bổ về chỉ lại muốn bổ vá muốn cái này sẽ bố cái nộp cái đào vá cái bổ về cái hòn anh chỉ vào nơi hết chịu ho hết sum lên bay hậu sẵn nộp đó này nộp nó ho hết thì chỉ ho hết mang cha á năng ho tổ là tháp bao tổ thế là những chịu bốn hết chỉ cái ho chịu bốn là các bạn sầu sang bên này à gì chứ cái ho tiếng à giống thì chỉ lấy sự chịu ho hết áp phát zoom bùi cái hòn van muốn nó chân điều chủ cái em sẽ gì viên nó hó hay sẽ lấy sự thì là hết mang thì là hết cắt hẹp một vòng thiên sa này ta cô đó và thiên sa này nào vào cô na bùi mang tiếng cái gốt gì vậy bùi về
chỉ có mình chọn thì thôi chú chỉ lấy xịt thì thôi khẩn nát súng Nina Kilitsana khẩn nát súng nina kilit sana thùng na chú này nộm na 지쟁어줘 chỉ chẳng hoa chú cảm ơn gì về cho hen nang ho na nam sungo tu nia abunga cái khăn sáu he cho nên nộp na sum la pai lên nôm na cái chỗ thùng he cảm ơn sáu he hết chi bắt tiệm na chân hi nó hoa đi ngã giống nó hoa đi ngã rõ á na cal biểu hi rồi bắt tiệm năm lovin quay má thủ hạ năm lovin quay máประเทศลงมาเทศาเทปุย Evangelist โนหงเทนายหลังสวดสาจังหวะตาเวสอดตายจริงเนี่ยมันด้านหัวตาสอดทิมด้านตาเห็นนะอันเห็นจัดนี่สอดสาจังหวะตาเวทีตั้งอีปีก็เห็นดีว่าปล่อยมอมอะไรย้ำก็เห็นโนมูปีเป็นสิอีปีสิอาจไล่มุนาหงกี่เห็นนี่วันที่จะเห็นนะเห็นทิมเต่าซะนะอีปีจะปฏินินสไลอาเฮวันจีกิโลห่อสิทีละเลี้ยงห้อยเอาเห็นทำตีสูอีบุยนับปีโนเห็นนักมีเดียวละมาปังโมเลนน่าห่อเฮกิดเอาบีปูวิ่งกิจิบนากันเองยิ่งในโบเวอาจีจูเกี่ยมาท่านไหนเนี่ยนั่งห่อน้องหัวดูนักคำให้ป่วยมาจานให้ป่วยไอ้หินไอ้ชิจูนับปฏิญเป็นเหตุจีอ่ะขนมกระดาษวะน้องหัวอ่างอ่ะกินเนื้อสัตว์ 来不来？哎，对吧？贵。เขาโน้มปูเวแค่ว่านี่มาสานให้ปูนับประเทศขนมกระดาษกี่บางไอเห็นเห็นเองไงไรสุดก็ให้ทีมตาเวก็ให้จีนตาเวกี่ป้าเมย์ก็ประเทศวินชัดเทโลดิ้งอ่ะกอลบอลเทโลดิ้งอ่ะแค่ว่าดิ้งอ่ะนั่นเห็นไรสุดก็ให้โน้มก็ให้จีนตาเวกี่ป้าเมย์นับประเทศวินน้องไงลุดอาสางเงอาจีจูน้องสางินแค่วันก็ให้จบเวไอ้เจ็บนะอีโบลานับประเทศนั้นนัดชุมว่าลุนสาดิ่งฮีอัพพัลหังแค่วันก็ให้เว
Aji cho cha tiền này về, chỉ thẹp nó hết, kêu cô nào thẹp nó hết, nó hỏi đi ngã, nó tal biểu lẽ, cha này nào, phát hiện cha này nào, nó phát triển nào lẽ, chỉ kêu thẹp này, chỉ kêu thẹp nó hi na ho dingin ha sat nan ne gel jivin ni chi ha sat nan tu ho ko van muna na lan lu ku dioi bo ve ni chi ko van muna na ki san dio na pathin anop zia ni chi la ya ke hon các hệ mùa hè nó chung à áp phật lấy bảo vệ hệ nghe cái quá mình cho chú cái hệ chín tàu vĩnh nè cái hệ tàu vĩnh ní xây biểu cái hệ tàu về cái hệ là bàn và hệ nghe cho hệ chịu đăng cái độ thấy điều hẳn cho chú cái hệ chín tàu về cái chuyện tao vin về về lên xây bị tao vin na cái chuyện thì tao về hết thêm một tờ hôm na cái hết thêm tao về lại cả chứ na nghe chỉ cái hồi ông cái kiểu nào thu bị bệnh hiện na,ประเทศน่ากิตาตาดิ่งประเทศน่ากิตาตาอยู่มาเลยไอ้ที่สตันกาลเขาจะกิจโจเหตุที่เขาก็หิลนาวทุบีปีนขันเห็นนะนั่นนี่สิปีเป็นอะไรกิตาตาหัวประเทศนี้บางหัวจุ่มอ่ะประเทศพัลนั่นเราเป็นกี่หัวนาขโมยตัวเทปูเวทเดียวเหสู้ปาจบจุมายังสู้ประเทศนี้พัลในปีจีว่าก็บอลเทียวเหพัลในปีเราแหละอามาจุมายังอิมาก็บอลเทียวเดียวเหตีเหอันนี้จุประเทศจะดีตาลุงเดียปุจิอาจุประเทศนี้ก็จะเราเดียวเหตุจีอาพัลในบริเวณตีเห
nó quan tạ lâu là không bồi đi ngay nó mình sợ này họ giống là sắm mình hàn sân nó giống là sắm mình cái thu tụ nó giống là sắm mình tí hệ tu tuam mồi làm bồi na sẽ tí nó bờ lông mồi lông cho mình sợ họ giống là sắm mình cái lông khát nó là hàn sân nó giống là sắm mình tí bồi tạ hiện nay bồi chỉ sang aku khó cho tiếng này nó còn tạo tàu ngày cho lại cái hồ của pi xuống là thằng Tom mình vào Hong Kong diu và alung gia lục tập bằng đó cái nông lê gì bảo vệ gam pum piu vai pupa azum na sial gu ding pana ha lai ji chu van noi ama bo ako lai tau hi chỉ vang ngã lâu lẽ chỉ sang ngã hồ gió chung ngã không định cái xây dựng khả năng mình những hình siêu nàyท่านเองนะคำพูดเปล่าท่านเองนะต้องเกี่ยมันกับปีหินนับปฏิโนอนุมปุยนักหัวจอนะจังตาเป็นเฮียสวรรค์หน่วยนักหัวทูจอลินจอเหตุใดที่เกี่ยมันคันเสียสายเราฮะเกี่ยมันnakam sungo ba vai popa thane na kala pia na ho khona ka koi ding hi kana sei sa hi chibanga chu ke man ka sei banga ka tong jinge to azong nakam sungo no te ho lung tim khat sa sukhalo awum poi aji chu leise na ming zo si nuwa ko na hong a hi ji chun nu te lai nat na atong khadi ji chun
van noi a he na he na kam pom piu bo le na kam po pa wen be ta su thap je ja chu ke man ke he ja van noi chi tin he dia ka so sai bo ve no hi nan Iman bol thi pu vi ke man amo kutta ka kai do amo zum na dia ka so do hi ka to ding a me chi ta nge hoi la ma ipi to ding na nei ham ka he the ju Sia. Til ka so sa si. nagam pum pi wan ni si inthil ka so sa ji nge ti nei sol ta ven chi ta nge ti to su I bui na pi no su I pi sia pa thi nin he chi van til ki lo ho ai lo le thil han leng I dio su ang hen ham he chi la ya he abang khanin a ho ve ai lo le thil ma a nga kun ta ve ti ho a he khil le he thim lo tam pi nam ji wa su tu nya pa thin thaga ven e pi sia amo he ka hen to ma e pi sia lai mo na kan sol ham ti su ki phung ding le he chin ding a in sol kan sol de he a ti ja se tu ni la he am ho ta pathin thanga wen a ki phung dinga e ho ma anga an sol lo hin to su he nom pin su he chin no ta la ham na henge a ko ti le sol tau te o le pi chu ai the la hong le an te chlanga evangelist no kanoi apa nong se no mane koi pin ham ke mane soldan kanoi apa nong se no mane tien gam pum pi vai pu khat no ma hin aban ne he slai e ho chen na gam sum vai pu khat no ma hin amin khal khalin pha da ta nge he thiep the ba azau le cho ho ki hil chen ne be de he oi pia ko na na to he gam pum pi ali na gam som na gam si ga vai pu pa ka he tin ke na chi ta nge ati he to he nei sol mina tin Jesu mina kan sol do de he ai pi Jesu minin na chi to Jesus chi achunga pathin mina khodi ko yu jong le athu zo lo he chi Jesu minin kan koi hallelujah chi chu suna hong su thakau thing di ta hin to he wan til ki lo wan sol ji asu pathin minai payo la mona thu zo lo he Jesu minin pot tau hallelujah Jesu minin pot tau ke ma ka ta selai gam pu pa iti di wai te ipi ham na se no kanoya pa na ke hu pi no me nang no ya na phai la ya pin ki ku pa
nang hi izat kanoy apa ahong tai si sultan hin solin hin sultan kanoy apa hin sultan sei no mani ti chalai gam pu pa noi chana pa he thu hin pi in sei nom kan ne tin sei sao teo jesu minai pina sei no ham du no anoya hong lu thei poi pt ham hong lu no jesu mina hong lu ti bo so jesu mina hong lu tang lu ta hallelujah cả hông tài vì nó xây nôm hầm xéo 같아요. 남이요. 겁나면 수세대가 엉콩이래. 갑자기 수세고 나가자. 아기에 또 되는 데봐. 겨우 그런 소리봐. nó ra thì nào mà anoy apa ahin selai kampu pa khavya kachien namun susi dingin nami te hong ko ne ti ama sa so ka ngai dam he tin 엉콩으로 게임 갑자기 나와서 그런 농사라 그런 거 있다 왜 있다. khavina kan ngai dama kan nong sol he tai he theina diu thil ka bola ti 같이 나무나 수세고 kachien namun ho susi guin 딜만 싸움 잘 thilman sa hon choi ve 이제 chao ko ke ho dingin masai poi 너무 정서서 다 가네 왜 no chung ga jong tha ka nei ve khavya hong kon ma chu na leng pao ka leng pao ke ho chung apa 램파를 봤나? 에피로지야 어디야서 그나 뭐하러 해? akhat veina hong kon ma chu kachunga ka leng pa na phan lo ja ma kan bol lo he ti 아니 왜나 엉군데 이제 와서 아기에 또 되는 딜담비가 뭐 비비 ani ve hong kon na va jong a ki het do the na di vin thil tam pi ka bol vin 아기 아기가 엉데 겁나 뭐래 봐 개어제나 개어 도마데 딜레 뭐래 봐 ai wangin hong tho tho vin ka chen na mon wa ki ho thu ma ding kom na mon kain mai wa su chi mu ve 지지 아주 ji ji a chu 걸렁하면서 alung hang wa 알람 가입하 alam kai pao 아미만 잡아 ai me man sa pao 기어나 ke hon a hin na kala o hi 아빠는 사서 abon wa jong 대여해 kala the o hi 이방 ai wangin 기어나 ke hon ka leng pao vin a phal lo ji a 맞아 ama chung bo wa kala o he 상하상서 chi ma sanga jong chu mi khat hong in kaum na ho ang su sigun 달리게 계속 athal vin ki songin in patip ve 기어리 맞아요 ke ho ding in ma chai poi kaleng pavin a hin na la ding 그지야 ei phal lo ji a a ki het do the na dinga achunga mel chi na ka koi pi wa 나라로서 a hin na la wa 그런 소리 anung so lo he 에이 바로 이래 kaleng pavin ei phal le 남이 뛰어 na mi te ho
ka su mang kam ding a hi ka leng pa vin ai phal lo ja ka bol thei lo hi leng pa si pathin a hen tum ja sa no ya ho yong sa kha ma hi ai toa sei pa su mial chi na chunga ka koi pe na hen khowang kala poi ti pa wang su he chalai mo na hom ke taw sen a ke nga he me ka banga a thi tui lung de du jing he aga kap dan he mun chuna he chi su ke nin zo oi pi to advice kana bol vin he ti ho si bol vai ho dinga phachum jong am poi kana tiu he a ji su am ho am ho su pathin in chat thei lo dinga e hian tu pi ho he tan na cái mà chỉ tăng nghe, hình hết chỉ xây chúng đàn này, ấy số tao vậy, anh hết team điều hết, bạn nào coi mà hết số ta hết vậy nè tí, nó chúng mày用他个那条嘿，一直到帮准红包完了，条嘿，一准bạn nào coi mà hết số ta hết vậy, hết ta bằng câu nó muốn học sự định chuẩn tí嘿。ai sol ta men chi tang ka te ka leng pau ko ma kom so the pu ve ka leng pau ka ki sa ve ama jong dan ga te an ne ti na hen na hi chi so se nom ja ho he in he nge ji su bin sol ke tau te nge ka he thiam ta ve ji su bin na chi ke to si su ale Jisumina, Jisumina. Kan chỉ con thì đã là con thì chiếu Jisumina. Chiếu hạ sơ là bên Jisumina. Jisumina. Cái mà cái tay. Liang pao, selain itu kami sung liang pao hetai. Ini tim thei nào mo? Kim neo deal khát chơi yo. Cho nên là con mi tiêu vin holding hello in a whole more ta về thì. Ai câu gì mà về thì tung kinh hồ cô cả thao nô mình cứ cái việc lơ kề gì về thì gì chứ ai xí em câu nào kêu anh tiếng Thanh nộp pin này thì là su kinh hồ còn nè thì là lò kinh hồ quá ai chỉ su kinh tiếng là con kêu tiếng cả thao nô vào gì thì bây giờ bol nào không cái lung đông kia lò kinh tọt chịu chuẩn à ta không bây giờ chỉ có lò lẻ không cái gì hay cái ta về chỉ có lò kinh tiếng là cái họ ai cổ nào hay thì số ai cổ nó là và cả thao nộp pin hay thì la họ giống cái chỗ cô này thì có xì môi bù về thì biển diệu nó là cho con su kinh tiếng là cái hệ lộ các bạn không mình gì tạo về thì bây giờ biển quay lẻ thì vẫn kịp thì cái họ tiếng á thay đổi nó sang bên này अच्छा không biết cái này chi mình tạo về al sunga hay ông nó chỉ control rồi luôn ai vangin thiếu tô họ cả lao về
มอลังเงินกับปังเทยปูเวจิลตัวกินเหล้าจะเสียนะ Sumpai atosa. Atom tafe. Sumpai atosa atom tafe. สุมแล้วไปตัวหัวจงหอมใต้ทีถ้าสิทิมด้านอะไรทีอันนั้นตำเสีย Atom lapone. Tasiri ni sapo mata. อ๋ออันนี้สุดแก้วก็ปันปีโลจีวินอัฐาวสีนี่มาว่าตูนุ่มเบตะปูเวทีเดดิสอาทิตย์ตัวของหอยทีอีปีเปียตัวจิ๋ว Sanazama tafe. อ๋อสนาจงตัวเว Mono. Ni tiyo po. โมดหอเนี่ยเทหอบ่เวตะปุย Poi poi te. สุมแล้วไปบ่เวตะปุย Ni kufa. อันนี้ยังกูวะ Pan piola. ไอ้ปันปีฮอละ Atofe. อตูเวอาทิตย์ตัวหอก็กินเหล้าเวียน Amo koma. Katsita po. อามาหอก็มาคัดสีตะปูเวอ๋อขอปุยอาซิสุเกฮอนขนมกระดาบะ Tina. นับปะเทียนน Oyanga. นังหอละงา Pangdinga. ปังดิงา Ikoy te po. ไอ้กุยไว้ตะปูเวจะไล่ให้สีพัดอะกาโน้มเร็วจริงเหรอทำไมเอาสูตรน่ะจะเราทูเห็นนะกับลิวานสีตัวจีเห็นขนมกระดากี่ปังอ่ะกี่หอเห็นนับปะเทียนเป็นเอเห็นว่านักหอหลังจากปังดิงาเอ้กุยไว้ตะปูเวทียาสุการมิเตนี่เปียตัวว่าหัววังว่าปังเทตะเราเหรอ Matakanita. เกี่มันทากันนี่ตะปุยอาซิสุนับปะเทียนบานจิลิน Imasing. เองอ่ะสิงเอฮาเลลูยาจิจิชุนจิกำสุงะ Kafay po na. กวายปูนะ Kasukasan. กสู้หัวจงขัดซา Kima tupi lava. เกมาทุปีละวะจอนเหลาดิงะทูกับปีสาเหตุตายอาหัวเจ้าเสียวอลินเป็นปานน้อยหัวเจ้าเสียวชัดเหลาดิงะทูกับปีสวนกินในตายชาวโยสีปะทินมินหองไงลุนนาซาลาปะทินนัตโตนังกันเฮปเวตีปาสูอะไรก็เขาใช้เฮ็ดทีมเหนาซะนะเฮ็ดทีมโลว่าเลยอะไรคุยเปียบอลว่าทีละแรงห้องก็มากูนว่าเต้าว่าโหทำจีเฮ็ดตั้มปิวนี่โซนากาลูบอยนาลายดิงเฮอาซิสุนังหอ Lungkanin. ลุงขัดนิน Natinay po. ในดิ้งในปูเวอากาลูทิพในเราที่ลุงขัดในที่ในปูเวที่ Kanisisa. เกมันกันเสียสาเห Nagalang Diyos. นากาลุมดิวจังกันเสียสาเห Nagilang kaluso. นักกิลุงขัดเราจังเกมันกันเสียสาเหนักกิลุงขัดว่าไง Sutinla. จุดทิ้งเลยนากาลูจัง Nangako na yun. นอกคนเอาดิ่งเหจอเจ้าสีขนมกระดาษกี่ปังอ่ะนับปะเทียนเป็นเอตัวสาวเอสีสาวเหตุเหกระเทียมปูหอ Asum kamtawe. อาซุ่มกำตาเวอันมีเกี่ยหอน Ako'y motan. อาออยมอตาเว Atasan na po. อาตาสันตะปูเวอามอกะอาซง Tumo na. กิตูโมนะ Aumin. อาอุมิน Kasam sa kamtawe. อาซามจงอมตาเว
ami te ki cha ji wa ke ho ka chi lo pha na vin ami te na chung wa alung oi lo chu a ki cha ji vin a thiam pu ho azam ta ve ke ho ka chi lo pha vin mi pi ho ki cha na thiam pu ho azam ta ve Zam zam đàn này tao về nghe cắm trăng tạo vào cái phong thì ngài lại nó bật hiện in sổ luôn hết đi hè nó vào luôn bôi nó lại đi hè nó cái lùng khát thì này bôi viên nó vào luôn bôi nó lại đi hết đi hè cái lùng khát nó ngay hè pan khoang ngay nghe cái mà chỉ ta nghe chỉ xả đều tắm nghe này số ta mình cái mà chỉ ta nghe thì nghe nó chỉ thì đấy chỉ số mình cần số ta với lăng rõ phần lăng phần à nghe nôm tan nó tôn nó lại một tiếng à hay ta bằng gal là heo là phật mình tâm tại nhiều hi mà là mình tâm hi dị chân và thiên thoại cái khó mới hi viên ngoài ra bia quân nào hồ làm là ngày thì nó rất là thắc khăn nên chỉ khăn gồ thì hay nghe cái hàm gột bồ lệ rồi mà lê vì là có hàm cái thâu thì hiện tên và thiên thằng ao thiên hồ biểu phật lệ ấy ra đà gì cho mình hình lùng gel na ngày tuần này cái bằng lỗ ấy gì chân thành như là ngày tàn cái hi hàm sạ mong hình cả lúc hàng phát mong cả lạ ra cái eo lê gì là in phổ lê cái gì nó mới san nó mà ta mình đi phụ là ta mình cái bà in bà thiên cái thằng vậy tu ni ha hong zo si chun thil a he khan ta ding ka ta san aji chu de ma thi ding se si na thi di ki le ki thi ta mai the he tu ha ki chi chama YouTube dunga ki se ya news dunga ki se wa nga he thim lo ta min April tarikh som la gu nia May tarikh thuma ga ki pan April tarikh som la gu le May tarikh thum ki ka chu tu ta banga chu ke nyong lung ki ta la gan thei ta in su khut cha ma la hi an hong ki pu ting le doi ho ka ho thil ho chu ki phung ji wa ki li ji wa a cha chu dam ji wa he chu live wa YouTube ma ki ko ya even khom ji wa hi a la he chi long chu live ha ki pi wa nga chu kim khat chun thil ha ai je wa thil ha ano do he ikitikit na lai he Jesus Christ yang so Beelzebul liang pa hi thilhala a liang li nei za thilha no do he anati wa hin Jesus yang so heta banga chu ka ki pa eti sanga heta bang kwaman so chu ki zakit na lai ai la kwat ki kha tu chan han na thidi dim sia de aya chu nuk la da ki banga a chu pha ta ni ta na chu te ko mo hin ke ni ka yim hanin he chilai ta khoi mol liang te koi liang te thil ho i mat lai ta chu tu ta banga chu ni ha khat ai chi chu anna jong helo ha ta chu hung mo thwa ka nang koi khil ha nim ta ka ha lo le ni yang bol hin se nom ne ya hong ka he ti chu nang khil ha nim ha ga pi tha ga ne pi nong se ko tham ta ka tu na ka ha hon le ni yang bol hin ka tho zo pe ta ki pe chu ale bi ham na se ko chu ka ti la gal pi de he ti
anum lagal pim da num lagal nom ta nam hung ke kom na de mam ha ka tikena ka hal kin han le het him the bo bena te chi ta nge ji na ka hung de het a chi ta a ji nge na hung kin nin pung gup ta nin ka se nu me ni se sa na te e chun ipiha cha pang khat la ni wala na khat la ni tha do ku ki ti ho be le ho chu mi boi te ni kin ni na ho pu cha se kai sa he chu zu ga le poi na tho za poi ka te la happy gal pi de he ki hu ve na ti so nang thu ka la he be ke hon gal ka ne hi be ko ma cha sa to ga lam poi ta ka hal kin hada ki tung pe wai pe ki ha chi ki ta thei ki ta lo ka tho zo poi asa ya hung ki a ji nga he hap ta khat wal jan so ka ki poi yu cho ke ni no ka accept thei lo thu ka se sa lu lo ka hal le ka chi ji hung le le ala cha hi hap ta khat na the na ka ki alum ta cho Hinji satan jong hi aji khanuma hung hin ama gilit sa ta hum epizi angam do dai tai ta kaung ki gyal ha han pha na cho epi thua epizi a koi za lai tin hung ham nei noi siu ham ka ti na lai hum le hingji na pathin chun athil sim la wan dir gi lo ka hin keima in so la thugu sei do adinga hung ka he ati so ala koi pin nei ham wan dir gi lo la ka ti la hisi manipula lien pin pa ko pru pa ka he mi su gen the ni the ma nong nang cha he na ta ka hal kin han cho a cha ni su gim han ne ka se di ni se sa te hap ta khat hing ta chu cha chu ka se di ni se sa ho ne ti pha cha la hin se in ka ti han le to a hi gal pi ding a hin hi si gal bol ding a chu manipula lien pin pan ke hi ki thai na gan to sana a ki thai na hung bola ka lung hung hola gal ka bol ding nei pan pi ding hi tia ka ko ma hung taw he ji chu ke ama ding a pathin ka hi ya ti ta ai le gal chi ti la ki pan nang te la nai ta ye ti ya cha chu na changa na pan dham ko te ne ki pan dham ka ti ka do jing la thai la ka ki thu pi ding pa hung de he ala ti zo wa jing a thai ya chu a lo si vai ti pau chu hung alama hung kit phana chu ipian sei kinam de la ko pru pa translate in paule in pan sa hon thu pi le kya ti man sa pa lo kol pa bo thon ali pi thum tam ka ti le india pumpia alien pin pan ke ho hin gal boarding le christian te hi ni se sa su mang de ni sunga na pathian ho na in jong zan ni wal ka go ha di ka su mang de he ti na ho hi ni bo se akasu mang de he ti le a tho se ham cha cha he pha na ki im the loi ta a che pha chen halai vel ho sa pu ka ko win he pu hung in ta bang thuam tai ka ti ven ai le na una nau te jong phone bolin lang sei pi tan ki gu ta ven a che na ga lu hi lin ding gang wal de he a che pha na chu me hing chu chalai su pi di ma hin ka nau pa pastor pan na chu phai la nga chu phone ka bola ki gu ta ven ki viang ta ven gal pi de hi ka de le he na si chu ka ta sa ne nai wanga tu lai ta ga lum ne chu a hi the hi hum jong ne ki ho la hin pha pun te ai chu van li si ki chai dai tai phai du hum boi le a ki chai sa he te boi gal ki ti chu tui pi hum lien the ling zo hum ki hot the i pi ga la hi cha chu ki hello chu mang the hi ni pi dinga van li si boi jong ne no ha boi lo dinga ne ki ham tin ka na ho ka ho pi ai le hoi lang langa he le loi le pai am dan chu skun lang he ta phai la he ta ka po pi la ta sai ku la ta i he chu phone ni bola le ei nui san cho no kong sui da na he bang in sa toi phai le cho to tu kum gari ki cho ko tu lai nial ka kai lai ta la da bi bi na sem kin ba mo ta ve ta phone tha ka phone jo si chun ke chu no kong sui ba so in nui san a zo na ki ong ka ta san lo ta mi chu da ka phone ma ta kyong ka ta san te he ka ti chu hi cho ki mula wa i pi di de ki hello wa ke ni na ke nyong chu ka min hon lo bo chu ka lu hon dong na ai ba ki pam ta ha chu satan ho su na jana ki mana ka ma ki phone sa ai le pathin ha ga satan ha ga ki he khan je a chu pathin chun hi chila he khan the na jala bo chu ki si me hin hilai mun jo an za ai ti pa kai min ka sei do no he cha chun i pian sei tam ta he a hi le na phone thi chang chang na phone tan koi man na ta san loading head side is koi man na ta san loading na su pi ho jong na phone hong chun ta san pon tin hi chi wa to ho sa pu jong hin ta san pon te ti cho ka ho sa pu jo se hi cha he a khu ti le na nam lam kai ho ko win lang he sa tan adi na nam si pe ho ti gun tu ma sa pi na ngai ati
ka khot huna lan phat the bu halin ke ni taw na chu reverend pastor ho ko ma chin lang kanam diwan sei nom sei in lang am ho ko phun ti phong in ka ti hon a thi ha jong chu ka sol han pathian ha gang chu ka sol han chin ka ti hanai wang chun he chi point chu ap thu te ka zo ap abraham chu ain sunga lo ngai cham ka sim sa the e wangin morial hanga ka ko yat musi yong chu alei to la ka ki ho bi the lup na jar khona ka e wangin kampa ma ka ko de heti chun thu tam pi he ei don bunin aviala sei thei lo ding kho bin ei hian o tan ele heti chun abani ma ka sei thei ta pun a sei bang chun ngai lu na zala ma na sei si chu heti chun ka sei son ji ding le ei ki demin chin khola me ko pro pa holding in hati na seven manipula gal zong nang je a hung kon do he nang ung lo he chun galum lo te he ti nang jin mi zo si ka phone ko message reverend pastor ko message achat thali bin atang wang thot ko ka ji lo be ka kam wat khat zong ka ji nai pon message ke mina message ki ji mom ka ko ma hung khu som nga wa le abang na samo chung langa kan hi bena thain pu na ti sinu kholam ma ti ben abang la ni thuman ngol bin chin kholam ma ti ben abang la tui bial khum hi bin chin kholam na ta ta chu kamina he maran hai ti su je nga kamin sit na dia hol ben tu malam chun nunga chapang khat kum gup ina ko na thau ta lo dang sit lai tan hilaya an pulu ne ben adal havin thagup kam pi in hilai mun hin dan kan hin nu mei som ni pasar som ni ti tabang chiang ji kai ben nu mei som thum pasar som nga he hang pin kam jing o ben sa chu he cha dan ka sim chi pem tra mi chol bai bang wa cha hoi lai pa cha lo dim sia ne asina sin ha isi la sei si ki bang e ngai he lo la ke ngai da mo te he cha ho zo si dinga cha kin dan ka sim nu mei ru ma chom pasar ru ma chom nu mei le pasal a choma ki vap din me choma ki vap ding lungya rong ke sei to ding taw na prayer time na ta he ka khana kam jiu kam sa ji le he chi cha pang chun ka dan sin cho chuke min ji aka ki kwai khat gol hang khat he aboi pi pha chun boy he je le ministry min city nang no na min city len na chi han ta ani na ka sol do he chi prayer sal cho ne ya chi hin zan dung video an si mun pastor on ko na thu cho ji a thot na hi gol hang chapang khat sunga ka lu jin thu ka se te la chun di je hin na a ki se hin sin khunam sunga ka lu jin thu kan se jin pastor ho ka ko bin adi den on ko wang a hung nom pe ti kan a zo an sim nei le a ki se hi thi taw chu ka thi a ki na lo ve ti ai je ke ka ha mo lo ja che mi ho hin sin khunam ki phong kha poi ti phat ba chu pasal pa ki ti ai pi da chi ko lam nan thiam ta ki na alo da no a chu a video chong viral la mi zo si hin lai mu na thu su a zo wai ta ya ti ala ko puru pa chu banga ta san lo chu pi da na ko puru pa chu thu sei sa chu ti ngai no mai ta he sam chu lung da num ta a khunu pi ho bi in phone ve ko puru pa adem da me ko puru pa thu sei ata san ko puru pa min video si me ti na mo cha nui li ka go ve kyong ka lunga ha hen ka ba chun ka nui na ka thi a kai li ven ka he ne zo cha pang cha video ta le e ke ko ma mai cha chun ti dong video kha reply ka bolin a video ta be na deu le ke ko ma mi hem na bol thua bai bala mi na kha wa video chan cha ba ba sang khol dong thum ve lang na khian wa he chu chu ka ma da nei po ya na ma the lo le kin na sei pi na nge tu kal bai bala mi ki khian ngai lo je su mi na na ma ti we hay ta ja lu ngol the so bai bala mi ki khian kho bu ma bo chu le kha hin te na khat ngol te te de na khian ta hi ven ka ti he ti sun ka don bu ni ai se mi ta pi se video ang so bo ya kyong in thot kin ka va na kan wi za a video ta be ta sang kan ni na de nan thot nge ka ti ven a mo ja youtube channel ja la do ok ta ven ka sei lo na pin chu ko pru pa le lot siwa holding le amani no ya kun dinga ku kinam mi te thunun le vai hom da na e gial chu kapuna ka ti pa chu e pi ham mi a he thim lo ko chu ki cha the ja chu kapuna nen ke chu kapoi ti po ala ta chun ja chu tu su na pa thi ni ha ting le thagau gi lo ho ka man cha dan chu na ba sa vi nge ti so ta chu thagau gi lo chu thu sei khot kha jo ma thu zo lo
lo bo choi po chon hal be la hung dingang ki chom na lai cho asai ti ti ei ho hi pathin cha e hi win van ti ho hi ho vieng ho hi chi van ti ho kha yong cha vek ngam lo le I ho chui san ya senior le ta ba ma ni sa nga satan ho chi nui lang pi wa ti nen pathin ka thang vai I ho the jang he lo I ki sa da na no cha tham the yang he lo pi chu ne nana muzi ben YouTube ma khon ga le chun che lo I mat ting le a gim dan da na kha ani ka ke se lo gang za lo a zo wa la ya ta san lo khat za ma ti chung jam lu chu lang ki su ma lang ana ki ho pe ba khat hai mang tai ti su na na ho khe lo wa ki za so yo ti la mat tham ni lo a ki dan dan chu chu ta he la ya chu ki su di cha cha hu la ya hu di so no ma sang na ai bang ala ha hu chu ai he chu chu satan na to chu I ho ki sa de ban mat de chu me satan he tu na ru ren pa so ho hungam lo na chu satan cha ki sa chu tu ha na mu ta chu la Jesus minin tham tang ki pe de chu me ki sa ngai lo pe chu I ho noi lang pe a bo chu I ti da na nga chi ti ho di ham na he ya chu pa thinin thil phalo bol goi hon za a hian na gal sunga cha the lo wa tha ja tu na a ho ho a mi te ko ma cha the ta lo I ho pa thin a cha the ja I ho hi cha the yo cha men I ho pa thin cha thi ngai zai thi lo cho I ho pa thin cha thi he khan the na di mai ja thi he khan the yo cho ka ti tu na mi ching mi thim ki sa ho chun kum nga kum gu Bible ka simin ka sim do poi ti so tu chu nga mai he ga lum de he Bible a ki ji lo pis pathin lo siwa na ko puru pa tari hiza ni la ka hen de ti ki ji lo pis ai ba nga Bible ai ba le pathin a thil sim la satan jong a ha za mu si na dok jong chu gul hi chuna zob ta ki holding la zob ho pi ding a swal jong chu satan hi chuna song chang jong ka pian sa de song chang jong ka yau sa sangan ham sa jong chu pathin hi chuna Ini sa ho loi he chang tui la khi lu na ini san ma la ho lu lang ki le do cha hi chi pathin chu ho pathin hi cha hum pi ho hong sunga da ne la ki sia lu na chu val ngap lo wa alo na ji he lo pi wa hi chi pathin chu ho pathin chu tu nin he chu ho zo si chu pathin thil sim a khut su a hi ja chu pathin an anup lu na ta jong a zo la nga chu gal sa de ga lo le mi that de na la hi be za chom so abona he chi satan ho cha za na to the ya chu tu ni in adang chu example ding kha zo le khamen lo ki hal ding a hin ni thum ma sang hin a hongin zangin ni thum zo ting le khamen lo langa ai ki zang langa hi nagal mi te kun ding a hin ni thum bo ki ba tai hi cha chu na ho mi li hi thi ding a hin taw na nei bi ne hi chi lung li chu na taw wa le na pathin ka lunga thai la ka hu do thai e na pathin lo pi ki phon na dinga ata amona mana chala ya mi som ni som thum kai ba helaya mo la taw le to la mo in sunga ma ka taw cho ni thum zo wa ga la mo ma chu report na ki mo chu adang ka he lo helawang ka he hin kyo he dan chu mi li ki su kha khat cha thi lo achal pa nga mei changum loi khat pa zo pum pi na jem ya chom khat chia zo hung tho ro ke na mei thala ke na pang ke na thi hisa gal hang khat gal ka khat chu zan ni na zin ngo thin la ya hung zan gi vin ka tong ve na hele thilum dam chu ka het lowam lawang ka hepun mi liwang ka ki su kha vin ka thi po ve ti hisa he nagal mi teu na phone dingin gal ki ta lai ta le mei changin na ngai diu kan na to ka ngai sa de nei ba che ki phalam pum pum jun video call ka bol ki bin gal kam ho chu sunin la hin ka to vin ka ho pi wale mei changol ka ta ke te ki sen a mei chango za khata ka do wa hele a thi chu mi za thom wal de he je chu ki ho na to he dai ta ti ta a hagaw ka la ba wala mo ki thak tu the he ti so na pathin win na ho la nga na tong dinga ka bol the sun iza na he iza adu he ti chu thir si bol de pathin thagau di jong lo anung me na jang the ye ti he chu ho bang cha pe aw me bi du jong bo na ma he na ne lo ki so the lo he a se bang chu ni va le mi thi chu zan huwa ken ambulance ho min ka ho vin me the ni ki ho na he no na ambulance ho min ka ho vin kal jong ka jang ki vin hun bang am tare ti so
thiu te ki pai pun ni thumma sanga pathian ana sei pa chu ei na he sa pau chu agui hun chu na a jong khat jong khanai lo he ti so na hi in sunu lang thu jang sei kinin thi san lon ka ngai ngam poi tau ve na tin hi chin ha chu mi li ka tau he pu hem lal to ke to ya pu to koi kai bam tarik som ni la bu mi zana he ni li bo phat ka pe tau ve na ti chung ka pomen to na chung na ke ho si si mi li ham mi nga ham chu ka tau ve ka tau dai chu ni pho ta ve nam si pai pan ka chapa ho ke pen ka tin ka chi re ta ka nam mi te thi san lun ka ngai ngam pe ka chi de he ti chi he na tin a khamin ka tau chai u chun na tau nau ka sang tai na ho lung le am ho lung ka the re ti ta thi san lung ding na ho thi san lung ding si si cho mo thi sana ka hial de a jing jing ka tung gu ma hu nga che pi sem ho sa te le tu la thi lung tam pi de a khumin cho se lo na ho sa te in mai khana thi lung tam pi a yin chun na ho sa te na na ke sial diu amon na hung tha diu chu am ho zo lai ma na chu mi ma ma ti wa ho sa te an chan dar so ke diu hilai mai a thi lung chat thaliu de he tia cho se chu aga ki pan nai loi ja chu nang ko maung ki sei the lo khat ko maung ki sei the ma za video che ki kap ji ji cho ai chi ta chu taw na ki manga pakai kan nom poi de lang ching mi hing hi khat jong hing lo wa ka an di sa de ha ti amo anam lam ka ti dam gal mi tiao ai chi pha na cha dang dang sang a cha lang ching phun de nga cha ka ngol lai ta ka sein galang ki chai la lang ching te la plan khai so pi lo la kan up lo de ka ti chilai na he zan thum zan di mi piong ke kai ro to ka zo i mu lo wa chilai ka ha ho ba ka ti be la ka chen be ka pha ai so a han chu ka thang to ma la kyong ka thang to ma ka pan ai ni ha chu ni pisam tu zan he chai nei ta tin zan ba ro pung khat chanin dr hegin hin buzal man hin he pu ps hin chole a hung a ke khom koi ku ham chun ka fo chi ka ke ma de ka kap khwa ke phone ka bol me hung do ta ki gi hung ta be iti di tam pang ta be iti e phone chu a tha me ko ma chani ho thum po a phone ke tha tin chane di be lai ata men na ki sa ke kap si si e phone ke la ki that ke ji ha zo chun hitya kam pha chun e pian sem ji ka chun mei jun e pi ta ata na mei bu la he phal bilai ta banga hi mei bol chu atak hi ding he cha so am ho hi apem atiu sa adi cha sa wala bol lo ding in am ho hi mei bula mei juna da pu adak hanga ka pi do dio akem ka adu aluvum dungwa mei changu ju bang ting kha cha cha thilo the ka ki pa san jing ka pung ka ki cho man la chun ke chang wal ka bangin pakai nana to nin mu san tin ka kam mi ol pu ka ka chu ti ki pa he pa da se cha ta ta he ding he ti chu ka ki niam ta ve he ji chana ke ka to dan chu zan ang ki thok do ta ka chun mu jong kai mo po vin ai wangin ho pi ding koi ma cham ta pu koi ma cha to ka ki ho ta po vin ni khan nin nam si pa ho yu ke te hong vin he chlai chun sunu lang thu ka se na hen lang chinga pathian ami te mei bul fat khangin ka pui de tin do ti khat bi am le ong ka ti le hela chen lang ching nga cha pang ni na zaw khani a phone an la don he no pe tang chi chi ya ti honi ho am zo si chu ka mi thi ni chu ko vin ka ki pa bi se a se cha ta ta hi ka he do pha chung ka ki pa bi se a mo se se hello dan he mei bul din da ka sa vin mei bul tin pium pi ves a hoin chu mo ba ban ti ho tam pi ka kwa ye ti so ai le zani hoi chong pasala hung chun mei ti na bori na ke ka chun a si tam pi me ti he cho che gi ala chun a hung hun zo wa se hi la chun zo la mi ki sei pha hi de he a hun ma sanga se cho ai chi ta ta na ke manga am ho cho ka sei pi ke na hoi chong ko ma chun ji pa fu ne nang sei pi mei chang ta pi liang de kha lo ji he lung le imi thiu a hi ai tai pa kai ni gi cha hi ven ka ti la ma a pa sa na sei pi mi pi kan hoi da nu kha pi ni ka hung le sung ka ki ro ka thu tai ti chela kha ve ni jing ka cha hu se ka thu tai nei le mi kha de ti khun in na do yin i go la hot ka pha cha a o min cha chum ka hung ki thau dan i ka li tam ta ka ki mai le ma cha ka ti hi ati ha gi cha bi se cha mang tha vin a tek sam ni ong se ta chula
ปัจเจียนก็ทั้งว่าดานจูอีตาวน่างงูไอ้ป่วยแกหัวตาวน่ะเสียกันที่ป่วยกูกินน้ำปีอีตาวน่าวประเทศไอ้สันปีว่าปักไก่ไอ้วิลน่าวจะเต็มที่ไอ้ป่วยกันที่แกจินพลังจูในเต็มตัดคอลบที่จูน่ะที่จะจินพลังก็หอยมัวโตเอาไปจัดโตที่จะมีจอลใบหัวเอสอบนูอีมัดซาให้เราที่ตั้งงูขอป่วยก็กี่ปะประเทศนั้นก็มันจะไอ้วิลน่ะจะเต็มหินกันที่เฮียจะดูน่ะประเทศนี้ last warning หงบอลครับเกี่ยนายมินิสทรีสูมังนาดิ่งหินรีเวรนขัดินกูละบอลินมินิสทรีสูมังนาดิ่งหินมิติงะโควิดปัจจุบันอัมโหลามีขัดหูนิมปีนอามาจานุบโลภานินสูมังนาดิ่งอบานาเซตปุยติกุยหิวก็เห็นนายโลตาไอ้บ้าจะเฮตเตดิฮิจุเตดิเฮติตะบังอาเดมน้องจะบ่น่าปะทินเขาจะไอ้เซปิวจงสุนุลังอ่ะดิวติโพสนุงอ่ะนุปีหัวจะปังหัวตัวเป็นสิ่งคนนั้นทักเอาเงี้ยก็ปรูปาเงี้ยติดตัวเป็นตู้เนี่ยท่าวันติลก็สอนลิงอามิตาวามูดูจุดกิจการสาดิวนั่นฟอนเดียวเฮ็ดไอ้เดี๋ยวนี้ท่านกันเนี่ยใจว่าเฮเกี่ยวกับเห็นกูที่กังเอาตาสุดที่แล้วสอนเดียวก็ติวเลยจานละงากูหงตาสุดว่าอันหากูดันนุสุว่าเอาเมอาเซียงกิตัวเลยเห็นนู่นปีที่หันเห็นปุยที่หันตาอินจุดที่ตัวก็เสพีนุ่มเราจะกันลงหางอามินจะเป็นไงเดียมว่าไอ้พี่น้องจะกิเสดันน้าหัวทักกันดาวให้กิติละกันลงอามาไอ้ลุงทิมเสียผ่านมาจ้ะน้าไอ้ลุงทิมเสียน้าหัวทักใจดึงอากันสวนเลยกิติดีอีติแต่มาฟูดิดันนะก็ปีนาเวก็วิลนาเวเมียจีนั่นมูลจะบังอินนัทฮาวมันไม่กิดังนะสาวินเฮลังอาก็โอ้ให้พิจารณาเดียมพมาทิตาสไอ้บางอ่ะเมียจีนั่นมูใจแต่ถ้าเดียมง่ายๆเดียมกิดทงอาจีกูปรูhowบุ้งสุงอาเฮติดิงตาเลี้ยข้าข้อป่วยที่ส่งเลยตัวนี้น่าตาสันขัดเลยนี่จาลาปะกายนี่ก็มัวหัวอินน้ำมัวหัวเอเวียนเป็นหินนังจาเลยหินประเทศกระทั่งวันเลยตัวนี้นิจานุตามินิสทรีเลยนิจานุตาประเทศทัศน์หินจาลาเกี่ยมีนานักเดิมนาวเลยนักเสียสินั่นเลยประเทศไทยตัวน้ำขาเลยประเทศยังไงดำกันทุ่มินตัวนักกิจโลเฮล่าเจสุเลียหงอาเดมหัวจูเลียงหัวจุงทุตันหัวจูเลียงหัวเลียขัดทีมหัวมิจิงมิทีมหัวงั้นเองเจสุตาสันหัวจูตัวนี้จันเนี่ยลูกสาวเกี่ยวงวยจิงหัวจูนัตตาสันวินอามุฮันวังประเทศฮิตยาเฮวินบองบูทีมหัวบองว่าคนจังนัตตาสันวินไอ้ว่ามิจิงมิทีมหัวนัตตาสันปนกิดังเลวเฮตัวน่าปะกายน่ะกำจังไอ้วิลนาวจงมิจิงมิทีมหัวดิ่งเฮียอาหาสันเทวดาจินหัวดิ่งจงหันกุยมาจ่าไว้มัวปกเตอาจีจูอามาเฮียโลจ้าจูอาเดมหินมีมอลปิน ABC hello นู่นเลย hello ปะไอ้นี่เฮียจิลจีอาจูประเทศนี้ทางว่าเดเฮียจูตัวเนี่ยอาเซ่เซ่อยู่ถ้าเขาโปโกปรูปาโลสิบะหัวใต้ดีเดียวจูอีหัวโลดันจูอาจจะว่าลุงยาลุงสีเซ่ตัวสาวจูน้ำมูวาละเท่านุ่มหล่ออามัวพัดมัวนั่งกันกี่เสียจ้ะนะคะก็หูหิ้งยันนับประเทศนุก็แค่ตีเราเกลี่ยจ้ะอาชิลบอลโลนิหุ่งกาบวินนิหุ่งทัดวินอาจารย์จุมีนี่บอลจ่าเดี๋ยวแม่ตากินโน่จ้ะอามัวนั่นโตจ้ะเฮียจะดูนี่หินก็เกลโตจะเลยมีหิงกามาจนอาหาสจีทวินนะไม่ยกสิหินจินที่จะอาหาสินชุเลไม่ยกสิมินปัดเดียวมันนุ่มเป็นอามาจะวิดีโอสิมทุกันเสียเลยพาสตอร์ปามินกันปันหินกัจจาอินกันสเปกินตูนิจันินอามาโดนเลยดำนันทุกันเสียขับคนอามาเลยเดียมนั่นเลยประเทศดำนันวิดีโอนั่นจะหินสิมตรงเลยพูดถึงประเทศมินกินวังอิมาจันตะเกียรติปุ่นละมินกันปันขันจงสุกิปัลนั่นในปุ่นประเทศมินินให้จิจุนั่นมุสุเกจิว่าจะสิมก็หับนาทีดีว่าจะกันเสียตัวทัวหินตัวนี้ละองค์การส่งหัวเจ้าสิจงอากิปาทุกเกษตรประเทศกระทั่งไปอินเฮจิจูนั่นเป็นตาหน้ามัวตันกุยมันสันนิหูปูวินตาตัวนี้ตาสันปูวินอากิซามีทุ่มมินขันองจามตันมีจูอากิซีฮันเนทีวินเฮจิจูเห็นอะไรเห็นนะบอลทูเล acting เลกิซีมทุ่มเราไม่ตายมูจูประเทศยังไงรู้น่าเอวิลน่ากิจิตาให้เทียบยันกันเสียตัวโนมินโอ้ยพูดทางเราจะมันเสียตันเกลโอ้ยพูดทางเลี้ยงเสียนกับบอลที่เขานำปนตุนจงมินฮีมีสักลังเห็นมินหงกิเปตันอิสาเตนาวเตียวกาวสิลิงไปมอมาแล้วหูหิงนางไอจามเลยลายฮับตัสยา
ta ki bol sai gi ha ma git ve da mai tan gal sunga bang la mi za thum za di ti hin na he cha chu counseling ki bol jinga hin i sai now ti counseling ana za sa no mai dai lai reception ha min na hung pi dio a phone number na hung pi dio a phak hin ni tin la hung ki ko la he cha chu cha ti chu counseling ki bol hin he chu nu te pa te hong taw na man khom nom alo le piam jong na hung jingu hitin i bon cha win taw khom jingu tin tu na nei tau pi bang vin khunung chan dong nin tau pi jing di chu pakai mina kan se do hi han lang i bon chan la sa khom tin la kha lung lu tan sa khom tin i bon chan tau khom na neu tin chu sun ri min pathi ni nei ho pi vin tu ni ha sat tang hoi kyang ta noi vai hung koi pi wa i chut pha di wa neu cha khana hian na mu chu na o pathin thang wa te satan sanga lin su hi be ti chu i phachin ta vin i bon chan la sa khomotin tao khomotin tao chai na che ke man hin nei ka ting mai lama jong i sei banga i bol thesen suno thagau mang man ding in ha go ni ki gu te helai muna go puru le lord siwa ho be ti he ki pa de he thi khate sei ta po te ti chu pa kai mina kan ti nam he nonga pan la phan sa mo bin lang John si ki hatta ke amang sa e hold tai vin chon tun kamuta hichun ki kinzi e hile so na akon kay ma so na akon kay ma dun so cha kahitay hiti chun ay hinpuy hoyle chun ay hinpuy dun zong inay huddi sang song sang za a chun kum sang song sang ni banga em sing ding tun so ta ke pala sa de va chui zin handam pu
nang ma ka hin ho khom na wa sunglam pulamai subai the te to nei chom khanimen nang man na tin bang bangin tu ni zan ting le van til gi lo ka za ho chu ki che hi win na noi wa he ka he na he ti ju vet sa na hin na ta san cha te nei vet sa ben ka ki pa ve ke ho gel hin mi hing lung ge thil sin zo si ha bona pan nom cha ka si me he na tin tunin zong satan dia bol gi lo ho na hian tu ma gal bol go ho na min na kan cha gal bol thelo na koi na chunga ki pa thu ka se ve ta san cha ten ka kyang ta noi wa chu phasa hi vet sa na le ka thu noi ba me ti vet sa na ka noi wa nan ko ya alung gel hoi lo ho ati lo ho a phat mo na to gon ho kam chang ta nan ki phon do sa jen ka ki pa ve lo pi na hong changin lang tu ni zanin ki so zo si het khan the na ka nei ta zevin mi tam pi jong lung na wa tan te ka ki pa ve pakai boy na thagaw hilo lung no lung zin na thagaw hilo het khan the na la cham na la ki pa na thagaw pathin nang ka ne ve hi je chu nang ma kam bem bem kan thang wa the ve a hung zo si phat thei bu nang ta sa thagaw in wang po in lang tu zan chom cha nang ka ba choi na le na thil lo pi na to nei mu sa na chung wa ki pa thu ka se be mai la man pui hoi na ngai cha iza kai na thu ding in thang van na ko na ki hanin ha chung pa kai jesu minin ka hung tao ve amen ni pi zong si mang thau te to the the yong to na lai vi tin kho poi cha teo minati chu ei ho min zo ji utin adi nu le pa te ho zong piang tha lo pe chun tu ni la en ji thei zong le han ji lang le ong ji the hen imeno ki ji pha lo le chun alo the lo wa phone ki bol de ya chu counseling a chu i zong the di wa chu ki se ei chu ki le ho pugin kem kurse di bol le pat so ta ta lonin sumla pai tam ta sena ida chu kurse di bol na counseling di bol in tunin chadai mana he pat si ta banga pathen ingan si lao thaga ti hỏi tabang pathin thoi ke bang thei dinga hin ko dam nei piu pa pathin thang ma nei pe vin suna hong lo tu ni ha hong tha diu ba ha tun sunin ka hong pon tun ha ka hong hei ti si sin kha ve ko ka dom te diu te pa kai minen atam zo hi kit ta ve hei a se hil chin na neo khanam lo le e bui diu kata san ji wa chen neo cha hil chin na khan nei no mo he chin lo wa he la hong zia nung hun ting le thua hi lo wa ekinung le pau ko ibiha pathin thu machal sa helobin asuno phai ni pangji bin na hunga la hai ten lungil ten taw na pumin athu hechin dingu in panana la so keutin nunga golam kham tha ho jang ibiham thanuk man mai me ham na gel bote chlai he al tol ham piam phat thanuk sia yong kha diu se ti za no mi sa ven he chu hi lo ding he ade din i phat haw le i bui na haw tu i din mun haw he thil dang phat na ki man sa no ki bang lo he le he ti tu ne tha he saw jang le tim na kan ne hin tin azawin jong hil sin da neo khat lam kai han nei ta ven tu ka la he chan thu phonum lo no a he zan ha ki dang ta pa kai na ka vil na no ma hin he ti chun ata san ko ding alom lam kai za nam pat pa se reverend ho zaw na ki ko ven pathin thu phun su tu nia he pung ni chan se pi wa kilhan ding point ni ai pi o hen tu chung gal he ka ko na nei vin gal he poi ka ko na nei vin ai wangen ka ko na ho he na ta san the po vin hi chan ge gal khan din pi wa na galu ka do pi jang na he tho vin ai wangen ka ko na o he iman ne gel po vin tot nu na nei gam ta ve ti hen pakai na gau thu phung chen he a su ong ho ko ma sa ka tia thu pi na nei ki na zan ha su i mu thei lo je na he zan pung thum langa he ong si ka ki khan no he ya su a thung za si i mu thei ta lo i mu ji ke ta lo na ji su tu nia he i su pel kha ba pathin thakau i ki su no kha ba e nung ngat kha ba le na ga lu he no na ki do de wai tai ti he
tu chan kan do pi na hevin tu chan kan pui hoi na hevin ati ma bang ga belo chun tu chan ga lo he pathian za la jang khai than he he as aman in da la kha ba le nang mohon na ga lo nan ki do ding he ti lai pa ki ngai ngam lo he na ta la pathian i da ha diu he koi ma sa ki nom lo he in he jun na ki than diu he gam ma ding bo win na lungu na lo na thau na seng bo win gam bo na bui pi win ka ko na pa he na thiam thei ta po win na sang the po win tot lum na nei gam ta win he ja chu tu na he gam na ki than diu ham ke ma zo na ki than diu ham tia he si option ni he hong pi he chi ki than ding al se tu ni chan si pi win pathian za nan tu sunin mi tan pi I hong khom win hau sau pa hau na cha sta le nam lam kaiจะเลยมีปีหัวน้องที่ฉันนำไงลุนจะเลยห้องคอมเป็นจะพัดสันสุนินประเทศเขาทิ้งสุนาให้จะเลยทุกพงจูทุกไอปุ่นเปียวจูประเทศเขาอามาตาห้องเฮที่อามาสไตล์เฮดีว่ากันเสียสแต่อามาตุจมาเฮลัยมุนาอินามูก็กูฮีที่อาทุกห้องพงเป็นฮีอดังเฮลวินประเทศเขาเฮที่เฮอามาสเปน่าอินเฮดีวินกิบนั่นแหละสัตว์กันในเห็นตินประเทศละเขาจนอินาโมอามันไทยดิ่งเฮไอจ้าประเทศละเขาอีกกูว่าอีหุ่งวิลนาวเฮสติงเลยอีพิจากับวันที่กิโลหัวอดีสุนินตูนิลาติงเลยเห็นวันที่กิโลหัวกับวันที่กิโลหัวจะเกยสีไม่เฮทิลโจสีเกยสีไม่ก็น่ากระทวนนุ่งดิ่งก็สีไม่เห็นตินแต่จะดูสมากับวันที่กิโลหัวกันสะอาดนั่นลุงอบวยจินอาจารย์นักกินนี่ลูวินนักกินเดโมวินกระทู้ห่อให้ตอดนุ่มนั่นแหละเกยเดียนั้นนำมังกำตาเวในเหตุเขียวชื่อฮิจาซูฮิจิบันทิลกิโลหัวยังเฮเกยทุนวยาอุมาเห็นตูจุมาเฮอามหอจังเฮกันมันสาเฮกันมันสาในสีหอสุตุนิหาเห็นอามหอตาห้องกิพงหนึ่งเฮดิสุสุนาทุปีอันเฮฮิจิจูกุยตามอาเวนนุ่มและให้จีนนุ่มหอจูสีน้องเที่ยวให้ยาสูสุนัขทุบเปียนี่ยาสูสุนัขปะทินละกาวินนี่ถ้าละวันที่กิโลก็จะหอกันสอลได้เหตุจูกันสอลได้เงินฮิจิให้จีนน้ำมุนุ่มหอจูสีสุน้องเที่ยวเหตุเลยปะทินจะได้มีฮิจะให้นุ่มมุนุ่มอีหุ่งตาวินเอาหอจูสีจุมาของกิปาทูกันเสียนแต่ละเหตุขันเดียวจูไอ้หินสอลฮีอีปะทินโอฮีดีไปในเหตุเดียวเฮสตาร์เลยฮิสไลมุนาฮีที่นั่นแดงห่อไอ้โลลวันที่กิโลห่อตัวกูปลุกแรงไอ้ที่ห่อสุนเอาหมอให้อินน้ำหัวห้องวิลาเอาหมอให้อินน้ำวานิงาที่ห้องเสียไอ้โลลทุ่งห้องหมอว่าหมอนอีพัดนั่นที่กาลห้องตัวหมอนห้องกูที่โลเฮปฏิทินห้องกูน่าเฮอาจจะปฏิทินเอาหมอเฮอีปีที่อันมันซาโจติงเลยฮิลจิตนั่นสเอาหมอแต่นั่นกินเองกินซองเลยฮิจาสุอีปีพิธากาวหอมนั่นตรงตีเป็นสุอาบุยอินอมข้าวเลยอีบุยนั่นเราเดี๋ยวฮิลจิตนั่นกันนี่มาสันเฮอาจจะละคิดใจมันนั่นอมเที่ยวอาจจะละกัดจีนที่ละหัวเฮกูปรูป้าเฮที่ละเลี้ยงป้าเฮอาหูเวอาจุดเดียวกันแต่นั่นตีกิดเดี๋ยวอยากจะฮิลจิตนั่นกันนี่ตัวหงฮีอันนุ่งละก็หน่อยแต่ที่ไงโบตัวหงดิ่งฮีที่ละเลี้ยงหัวปะเทียนชนกับบ้านจิลกิโลหัวเฮตินนะบ้านจิลกิโลหัวจะกันสอนเลยตู้สมาเฮอามอกี่พูนตรงนี้รู้ตรงนี้เซนาเวนตินกี่หัวกับปันว่าเลยนะหัวละงากับปันโลที่เฮติวโซนักการมีเตียวละงากับปันที่เฮติโซเอพิจินัมติละอามอที่งาอัปทีโนก็เฮติโซอัปทีโนอามออิโฮเฮอามอปทีนก็เห็นกี่หัวอามอละงาปังดิงก็เห็นไอ้บางอ่ะเอจิอามอละงากับปันเดียวโซอามอลากับปันเงี้ยว่าเลยให้สไลด์ตรงนี้เห็นส่วนอันนั้นสามเดียวหุ่นไว้สู้ที่ใต้ที่สุดเฮ้ยชิวนับปฏิทินวินอาเหตุที่อาสูปังเทโลติงาเอเห็นต่อโมเหตุยี่เหตุปฏิทินดีตาปฏิทินหิงสิงหัดจุนุงปฏิทินดีตาเนื้อเขียวข้าวเฮมีวางผ่านน้ำวางผ่านในเฮเวอดีเห็นเก็บเป่าเต้ปฏิทินหิงสิงดีตาหัวขาจีเวนจีเอโหอีปฏิทินหิงสิงดีตาหัดจุนุงอีปฏิทินอุชุนเฮ้ยสิกาลมีแต่อาหัวปฏิทินอุชุอาเห็นตัวไม่ตายเฮ็ดเทียมเทมาเฮ้ยสิอาเห็นหัวชูตัวเนี่ยนาอัตโตสาหัมเอพิเซอาเห็นหัมตีหัวเฮทิลตั้งปีหัวดิ่งทิลผ้าบอลป้าเฮอาเฮ็ดทีมโลยน้ำสุ่มว่าตั้งปีอมตันกินิลโบตั้มน่าสู้ตายเอ็น
abang lai hong su chinau vin na gel tain he a chatu ni lai hil chit na amota nei dinga pathinin amota an sol he ti pa su ane team lo ho hil chit na kan ne he team thi na ba mo salai ka cha bui yum wa le ki do jing theu he na bui sa a lung no pha he team lo wa e pathin ho ano pa sa ga se salai ka he chin pui ti ma le ki do jing theu he suna ihong vilu chu pathin laka ama ta he ni na le van til ki lo ka za ho kan sol ding hi ati ho se to he an sol he an sol ta hom ki phong ding hi thila le mo egal mi tian a ho che hi di sa bela kan se kin hen tin e bi ja hom ki sol hiu ham i ta bang hiu ham ti chu am ho kam chang ta ki phun na ku na ta ina ngai tha diu he e he thiam thi nau chana ki pa me hai ta he e ki do chil che wa e ki hil chin cha lo le thu ano pha ta na a boi ten a bang khat se la hong la he thiam sial da na o anung hun phan le a khu ti a khati tia sei sa ve yong kin he hi chlai ka chu ka he thiam thei ta ye ka boi ta poi ti si jen dom kin on te lung no pha am be se jen na a ho te lai e he thiam thei so ke ti nai sa na không thể tầm hả hệ nghe này em là một cái sản lô điêu tu suna không họ chân thì hết chín bé điêu hiện ở dưới số bắt hiện hình em họ thì acha a ngai lut athil siam la chungnum pina ka sim ne he tivin na ei tivin hia chu kacha umana umuwa kathupi bangana umting le he chi ban thil ki lo ho hagau bu ho satan ho amo hen no ho thuno ya de bo ve ti so tu na iki cha no wa amo thu chwa e amo noi da na yum pau he pathin sa hi lamo pathin sa hi na ba yum thei lo jiu hi suna hong sa si chu khabe het no ba men khabe khut ga dam te diu te suna hong sa si ake hi di da no he na he nge ke pa me ai tan thu na ngai o te aki sa na mo ve ti ke man ka he aki sa na mo ve ti aki sa na mo ha man ki cha hi bo patien sa te he ve bon sa ven ka he su ke ye tu nin kan nuk ka da ki bangan na pathin vin ka hi nau ki phung dinga no ko ma in sol lo he ti pathin thang ba na man na pathin vin in sol lo he ti cha ai ta na ngai o ti ki ho din imane hi po ve ti cái họ ấy hậu tiền tận địa đi nó hỏi mà khăm này bù về thì cái nó bớt thà nó bớt đi nó nằm bì cái bàn bì đó cái nó bớt thà in số này cái nó cái đào vào nó bớt hiện mình in số rồi về anh đi hè bàn bì đó
nó pan pi đi ngà cái nụ cái đào nó bật hình vin nó làm cho pan pi đi ngà in soi luôn hết đi nó bật hình vin e hẹn gì nghe đi he Hallelujah, chế bật hình nó hẹn đàn đâu he Hallelujah. Nên thầm mình Giêsu mình chỉ cái hẹn họ Giêsu mình cần thầm về Hallelujah. Thì đi à số đi bật hình mình hẹn hay Giêsu mình cái thầm Hallelujah. Ai cái hẹn đàn nó in vật xả tàu chứ na anh ta sẵn là không về thăm mẹ không dòng nó về thì cái này mi thu màu mẹ anh ta sẵn lộ về thăm mẹ không mi thu màu mẹ thì nên khỏi sao vậy mi thu màu mẹ hình xóa luôn vậy nay thầm sao vậy ata san lo mẹ nếu không thầm sao vậy thì coi ta bằng ata san lo cái gì ball thu hình xóa luôn vậy thì nó ta san lo mà nó không bắt tiếp theo thì này mắm ông thầm ngâm ông bắt tiếp nôm thì chỉ cái ta sang bôi rồi thì tiêu mà là mi thùng ta bằng mẹ tiền nếu thầm sao với nó thì nó thầm theo thì kỹ sao về không thầm ngâm lâu nè kỹ sao về nó thì bằng nó ta sẵn đi bố về thì kỹ này in Solomon. Akitsa valve. Ta san loi mang kitsa kinuna. Cái màn cái hệ anh ta sẵn thấy bố với này vào cái sao về thì kia nên ấy nghe anh mà họ thua hiện tại anh ta sẵn lộ họ rằng không ngủ ngay gì nó không ngủ ngay thì đã này anh ta sẵn lộ họ chứ cái hệ thì hiện không chỉ là ngày không dính thiếu hệ cái ta sang bôi tiêm là không thể hệ chứ là không bắt tiếp thể thì này hệ mi nhỉ cái xel đó vậy anh cái xel đó mẹ thì hay cái này mi khát lên ni ở ta sang lâu dòng lấy bị chứ thì ta PCA chỉ lấy một ná các phát hiện mình nóng hẹn hoàn thì họ dòng cái hẹn nông về không một ngày mi khát qua không ngày lung thi mà bằng các mũi lung thi mà bằng chả khẽ khát không đá này không ngày thì nóng thấy đi hắm ta sẵn thấy luôn các ta sang bôi lung thêm mà bằng chả khẽ không ngay thì
kita boleh kisial mange kamu kita boleh ni kisial mange kamu dia kamu kau di he kau thế he dia ai alung thì mà cái chạm nàn dâu tay cái chạm là chứ tạ sân này hiện tại cái chạm thế là chân tạ sân tí này hiện tí tạ sân lâu là chân cái chạm lâu đi tí này hiện nè cái chạm thế là chân tạ sân tí này hiện tí hiểu khôngคนที่เล่ APCI จะไล่มุนากับประเทศเวียดนามเห็นนะครับที่เขาต้องเห็นโนโมเฮที่จะให้คิดจีแต่ในเสพปีเวียดนามคนที่โลแหละบุยให้ทีมเราตั้งปีกับมันเวียนขัดปะบังเงอัตสันโลปะจังมีขัดปะเสืออัตสันโลเจออัปปังเงอารมณ์ที่มาปังเห็นทำสาวินอารมณ์ที่มาปังอาก็ตาสันเทปุยที่ปาสูยังทำสาวินนะทีอินทำสาวินจะลังไงน่าจวนต่อเดียวเหตุอินทำสาวินห้องงำโลจะละห้องดอกโลปีไหมไล่น่าจวนต่อเดียวเหตุเขาเห็นเราว่าทุดิบุยดิอินพามาสังอาลุดีเหรอพามาลุดีไงเหรอดีพามาสังอาลุดีน่าจะอนต่อทอเดียวเหรอจะลังอาพอดีเอางำโลเลยจุดตาตาเอางำโลจะตาสันติให้เราได้น่าเขาเขาสิมเซียนโลนั่นดีนสไลมุนาเกี่ยวกับหมู่คำโลนั่นดีนเกี่ยวกับละอาปีนตาให้จันยานังเกี่ยวกับให้EPCอาสไลมุนานังเกี่ยวกับที่หัวให้Aki sial mang tay, aki sa bali. Kita aki sial mang kita na hindi. Tunami tampi kanam sungaboy na hi. Sila liyang ho, ay lo le. Không lù bị là không ngầm lù em không một là thu cái tủ đi này những nghe không ngầm lù vậy tại kia sẽ tại kia chặt thì là tạ sân mà thì nó hay lù đấy hả ôi kagaman ni soltavin lai kom nom poi chlai muna na ko ma kinyaw sa kom nom poi kagaman ni soltavin
cái ông gam xóm là gam xích ya leng vai bộ khát cái hi nang ho neo cha oh mi te ko ma kom nam bu cho lại nó họ neo sa tham cha mi để có mà câu nôm bụi mi so ta ngay số ta về cái ông cái chỉ nôm tại chỉ ta nghe thì chỉ chú cấp bát thì nó khuôn nào ông này vin cái hòn em mà cha thân này nó cái này bổ vin bát thiên tu sa đồng rồi nó mù ngay hè nang tu ni bi la ka chi de nó hòn thu này biểu là cái gì thế hè chỉ chú bát thiên nó phát lâu chú bát thiên khuôn nào mà hè bát thiên mình nó gì ta có nó ông điều hè ke ho hi nai nang ho ko ma cái họ hi này là nó họ có mà không bổ nghe sim kham sang ni bu ấy họ thì ngã sim khăm giống này bổ về kom nam na len ka ke cái ông cầm nó mà là liền khát cái hi mi te ho ami te hon ấy họ hon Daniel Simpson lo hi về nó họ lại muốn á câu hi câu nôm bụi cái chỉ nôm tại ngay sol ta về mi so ta ngay sol ta về các bác sĩ mình đã hiện nó hiện hỏi na van ti van til khát hao nghe thì Hallelujah bác thiền thắng văn âm asi o bu nang ai ti ve ti mo se o bu nang ai ti ai ve ti amo se ngo bon ngai diu heti van tilin koi se no ko ma bi do hi bu e ke ho thu bo chon de na pathin min in pi do hi bo ve Hallelujah cha cha no hi nai imani bu ki tin imani bu ti ti ai hen cha bo ti lo kai bu e pathin thang van han la ke ho ding in man hi bo ve pathin van tilin e hen ji wa chat thei lo wa kai bo ve tiu he amo ka ti ke ho so se sang na chu pathin van til khan he ke ho zo si sa nga ha zo he ti pathin thang van khan ke ho chu ta ne ke ho chunga tha nei ve ti he amen amo chu ta ka ne bu ke ho na mo chunga tha ka nei bu ve na bu ti nu te pa ma na mu fu no ma na chon te no mo chu ma chu ta ka ne bu ve na pathin dei banga na chon wa na ting le na ho chunga jong tha ka nei bu ve ti he ipia satanin kichin dai nei thiwam ti le pathin cha pathin dei bangai chon lo ting le I chung wa tha nei ti na he chi chu no fan ti loi no ho cha te fe pu te la pa ti an so si bu ji chu pathin na ho acha te veng tup dinga awan til honan sol pi ji wai bo ve ti he amo hi nai le ka ta la ti ni ta no hi nai le ke ho ti ni ma ni bu ma na ka ta la ti ni ta
nó hiện nay là cái đào hạ trên này ta về kia đi mà sáng này bố về thì và thiên văn thì linh hiện gì vá chỉ thấy lô chặt thấy lô cái về thì hết EPCA và thiên văn thì linh slide một anh hiện nó không chỉ ông cái hiện nôm về其實睇冇，弄啦陣殺路邊啊！叫我現在恐怖วิ่งอีนักปุ่มปีว่าไว้ปุลินปินป้าจังกี่มันท่านเองนักปีเอบุเวติสให้จิตอาศัยกี่อามหัวลังอากับปนาเล่นี่จงได้ดินเหลวเดียวเหตุนี่จงดิ่งปูวินาที